Yerusalemu, mji wa roho, umeandaliwa tayari kwa watakaoshinda vita vya dunia. Tupigeni vita vya kiroho, tusubiri baada ya kazi duniani. Tusubiri baada ya kazi duniani. Yerusalemu, mji wa roho, umeandaliwa tayari kwa watakaoshinda vita vya dunia. Tupigeni vita vya kiroho, tusubiri baada ya kazi duniani. Tusubiri baada ya kazi duniani. Yerusalemu, tutazunguka mji wa ajabu. Yerusalemu, makaoni pa watakatifu. Itakuwa ni shangwe tukifika pale kwenye malango 12. Tufanye matengenezo ili tufike pale mji wa wateule. Pale Yerusalemu, chakula ni tele. Pale Yerusalemu, chakula ni tele. Yerusalemu, tutazunguka mji wa ajabu. Yerusalemu, makaoni pa watakatifu. Itakuwa ni shangwe tukifika pale kwenye malango 12. Tufanye matengenezo ili tufike pale mji wa wateule. Pale Yerusalemu, chakula ni tele. Pale Yerusalemu, chakula ni tele. Karamu kubwa pamoja na malaika, wapambaji malaika pale Yerusalemu. Tujikane nafsi, tujipange kwa safari. Karibu karibu, tutatia nanga kwa safari. Karibu karibu, tutatia nanga. Tumeandaliwa karamu kubwa pamoja na malaika, wapambaji malaika pale Yerusalemu. Tujikane nafsi, tujipange kwa safari. Karibu karibu, tutatia nanga kwa safari. Karibu karibu, tutatia nanga. Yerusalemu, tutazunguka mji wa ajabu. Yerusalemu, makaoni pa watakatifu. Itakuwa ni shangwe tukifika pale kwenye malango 12. Tufanye matengenezo ili tufike pale mji wa wateule. Pale Yerusalemu, chakula ni tele. Pale Yerusalemu, zunguka mji wa ajabu. Yerusalemu, makaoni pa watakatifu. Itakuwa ni shangwe tukifika pale kwenye Yerusalemu, chakula ni tele. Pale Yerusalemu, chakula ni tele. Yerusalemu, tutazunguka mji wa ajabu. Yerusalemu, makaoni pa watakatifu. Itakuwa ni shangwe tukifika pale kwenye malango 12. Tufanye matengenezo ili tufike pale mji wa wateule. Pale Yerusalemu, chakula ni tele. Pale Yerusalemu, chakula ni tele. Yerusalemu, tutazunguka mji wa ajabu.
itakuwa ni shangwe tukifika pale kwenye malango 12. Tufanye matengenezo ili tufike pale mji wa wateule, pale Yerusalemu chakula ni tele, pale Yerusalemu chakula ni tele. Namba 99 Kiswahili 199. Hebu situ 88. Mlango wa rehema uwazi, ewe Mkristo wajua hivyo. Ng'ang'ania ufalme, wang'ania ufalme, jipange ujitayarishe. Fanya matengenezo, dumu kwake Mwokozi. Fanya matengenezo, dumu kwake Mwokozi. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Tazama kisa chake Ayubu, alivyoshikilia imani. Alijaribiwa, hakuyumbishwa, na hakuwa na imani haba. Kama Ayubu, shikilia imani. Kama Ayubu, shikilia imani. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia
Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Mlango wa rehema uwazi, ewe Mkristo wajua hivyo. Ng'ang'ania ufalme, ng'ang'ania ufalme, jipange ujitayarishe. Fanya matengenezo, dumu kwake Mwokozi. Fanya matengenezo, dumu kwake Mwokozi. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Tazama kisa chake Ayubu, alivyoshikilia imani. Alijaribiwa, hakuyumbishwa, na hakuwa na imani haba. Kama Ayubu, shikilia imani. Kama Ayubu, shikilia imani. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili,
imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Mlango wa rehema uwazi, ewe Mkristo wajua hivyo. Ng'ang'ania ufalme, wang'ania ufalme, jipange ujitayari. Nyasaye biya muna selit kolia lero na inde biya muna singi chio biya bwao no bwanchani bwao robonke buchase toreng twatena so bosibo tabone tikende twago soroire nga Yesu korancho twabere kero mukwani ara chigotene na singi chio yobosege tokorwa twamubekira soro motumwe bune kebekerero wanja kwao koleke na itu twese tomanyanga biyonsi watoire ne biyao elinde tobirete bikole mirimo yao wacha kwa koleke gwetera asiri Yesu Kristo rombolito. Amen. Chise chigane chia ofatori taitenga rigani omugani wito Madam Rizia ni Mora erura tobogori asege pindi ya 20 minutes elinde atorae asogo chikorwa kweli tukolia lero mbia mwana karibu wakire bya naende umotongi one yosikine byao naeweka kwa vinyete nayogo sesenya naeweka kwa vinyete nayogo sesenya aino yongole chire kubana bali bao ninkinda kode koyosi vile vyao kerike wakera isano wanjani wao kerike wakera isano wanjani wao mulio kuna kuebolya asesa batobuna ya lero iga nankikeli ndao monene kere isana bwanjani bwango akikende ngero torawe bona monye kende ngero twalenge kurwa nemyoyo yaito ase chinkoro chinsasoku haleluya otali kubetereli kunamo Zaburi 116:12 ninkinda koe kerike ewa wanchani wao
miaka 12 na kiamalika goteba omonene inkindarwe egerengire nering'ambu ya mono asobuye bwago buri okoretenaki basomi mboyo ngento kindarwe erindengire neri omonene asing'encho yama yankoreire arafu bona asing'encho yama yari Nyasaye ankoreire ning'imokie egekombe kiogotoreka kwaye ndangeri erieta ria omonene ng'ikera nichira chianenche ase omonene abwase amaiso y'abantu barenga ng'ikera nichira chiamo chiane chiri narire ase obosi bwang'o chira kwarire korwa buna twakorete ekambi yaito omwaka oria ogateba Nyasaye gakong'iki omwaka oyo iga naende ase chikambi echiga nimorwere eng'ombe haleluya nimorwere embori haleluya nimorwere ritoke nimorwere arafu y'omoshahara one nki naende ogochikomorwere omogaga emetenere ororo ning'ende indwe omong'ina one ase obosi bwang'o bwa Nyasaye ekiagera omong'ina ino oyong'o nindwe omogaka one ase obosi bwang'o ine ninkikwarure ninkikwaire omonene balebisio manye kinyasa atomire balebisio nokumya obuya bwa Nyasaye okarieire ng'achikuri chirio begeteka batime norete oruo okeng'wasa ase obosi bwang'o chisanire ngatobegete batime abana bamonene twana gochireta rero iga moche morore egekone ntete chisani chirikere oyo omaende abare chigoika tene eyateni arete tocha korwa esadaka haleluya ninkinde arung'ire neri omonene naki ebikombe biri obwate 20 bageni batana gocha korwa January banywere ete kemo ase obosi bwang'o gokumi more ng'a rero ebarimo yachira nabintagete rero chianga chiri obwate 20 otana kobeka korwa January mpaka rero nkorete ya motoniga haleluya etuchite tukunya korigereri ng'ani ekabichi yokere mogondo n'ebitungo byo igwa paka ebikoroto biri obwate kwabegete omweri December rero okobirata tobibirwe gaiga gimna gento kiege mune sadaka igwa First Chronicles 29:11 nakiamalika goteba twagachire baketamos oyo takoreta ekebusike konde kiaro lichate chonsi igwa nakiamalika goteba First Chronicles 29:11 nakiamalika goteba mang'ana yebiro entang'ani ayomonene bakio banene n'obwa Nyasaye nande n'okobwa n'obomekameku n'obobui n'obonguru ebinto birenga igomwa moturenga lakini ebinto birenga ebirara lia nande arafu nebyamo ndikiri obwete bono bwetogeri mono okumeteng'ania ekiago bwate negari posi nebimwana biobwate boyo biocho nontiobe nabago inki obwate orocho obwetogeri gaki emilioni eyemere bengi bono gaki tigakogechi gutorigereri igoro gaki nesimi eri obwate smartphone inki oroche gaki obwetogeri abana ba Nyasaye rigereri nkikeri oroche nebirogo biri 76 eriengia iwa inki oroche obwetogeri toranyekoro gochinse yatebanake ayomonene uroti n'obwa Nyasaye Nyasaye nero omonyene weimokereretie igoro amana ase ebinto birenga arafu obomekameku bwonsi n'amasikani nigo bikorwa asemo arafu Nyasaye nero okogamba igoro ase bionsi ekero bono togotebigwa ng'a gaki toreta ase obosi bwang'o bwa Nyasaye kwamakonyora nigo twemugunenerete ntotageti koa oyoro omonyene ekiagera ebinto ebi nebyang'o nebyaye kwa
Nyasaye yagerire nonyana marwaire amange n'ekisegi kinyinge enchara emete ebintu bigenderete kobasa obogima bwaito ase eng'encho ntwabanyene titolerwa ase amasikani nakogenda ase obosi bwamo bwomonyene ebintu ebiga oyotoire tomwenene n'amasikani aye ekiagera marikate ng'a nimbogori egekombe kiogotoreka egere nkorera orori oyo Nyasaye ekero kobogori egekombe ekeiga tori kogenda amaboko amasa tori kogenda ase enkora ebetereire tori kogenda buna oyo chandegete kerie keegwe egekakoire nakio okomoirera ase obwanchani ase eriete riamo ndetere tata chibakurishire ncheri nkogorande eutipoti nero ogachite mama yani erinya masikani otana kobekana n'omochere ng'oganyete korera yagachache korera omonene ng'ayari aleluya leta abana ba Nyasaye intu twasiekeire emibaraka yaito etari gocha ase tokorete naki ntubwate manya insurance nero tubwate ntu tokonya gochandika na sha tari boyo but there is health insurance ekorwa asemo ase Nyasaye agoteba iga ekera murang'anche mongiranere ubwate amachikane nimba weni nensino nekore naki bono lende ngitorwarete abana ba Nyasaye ase nincho tokonya kominyokera sha twatigire omubweni orarari omubwenya ole Yesu moya mabera agosa sokiati ngoro iwa yogiyaye asinge ncho tuangire kumoiranerere agotebanga nimba abire bibe bino byonsi nande ngweni amaruira arenga bono tuchandegete omanyire gototiga singe ncho nentu tuabisiro obosigwaye ing'ana liaye liabeire checha samataito ing'ana liaye ntoriko libwatia bono obisiro obosio totigire gagotebanga ino korakora naki mara ki yarenga gontebina ki igotokonya kobori ng'a tokoiranera ase encheraki torete bintoki naki tuakogoseire bamanya kobori nanki muna gototebi ng'a toru igwa obobisi mborororo ase okomosiko monene n'ebinto byaye ase chinguru chiaye aleluya mumanyete ng'abande nase eng'encho y'obuya bwa Nyasaye tokwenyora tore moyo ande otana korwara nonya rikuba ndiana gokoria ayo gosiba amacho okaiga nonya mbana dongwana gosiba lakini ole moyo noko nagosega segaiga yani ngantu arwara tiga turage omene ye nakoletene oe mochero ye nakoletene oe akamugatia no noka akatoka noka lakini nkwana koireri bagobolinga oyokogere byonsi bibeiga lakini ningo abana ba Nyasaye ekerage lire byonsi byabeire bono naye ireri bagagokombotori byonsi biri birororo onete wiki yeiga ufungwe emibaraka oigore ebibaro byeigoro ekiagera mami twasoma Nyasaye otoire okobwa otoire ebibungo byeigoro byo access chisto chiaye ase eriete riamo aleluya baki muri rwete buya chebuna bana ngoteba no mwako yo nana korara nyagitari igona imogetenga tebyo manene nanse seneti obotuma na bwate ngarugu ni ambiri bano kiayo tale teragu ni ambiri tubeka so bosibwa Nyasaye atogonyere bitocha nze bikore naki biruorora bana bana tutige kuna gokora ase chinguru cheito tomoirane roro lyoyo igwa mama tenga ni tutwagarira nana bana baito babeire burayi Ngomani wete na kimine tuagera bana baito bale chimoro ese na wakati na burayo moro mwe asiminjo ya gentoki akana kakawo bwase seneti kunakwo Samueli ekera kuiborwa ekera matuka ikagairu araria Jerusalem tali boy ekera bachito mawakamas bono linda yo kuna konengeta mawakamas abojange kwalengerega kiruma ni Yesu kusemani ya Yesu imira mwe mali kama kotebinga tobese kogenda se nyumba ya monena mokale naki amas dire ile ngo kwakunde getoka chetochorwe kiombekeria December akinji ile ngatoka chitotoira ni chude ibo abana ba Nyasaye twebekera madeni tutatakira na madeni itokale naki totware na singenjo yake ideni kango muntu watwara ni emergency omuntu komenyoka kogenda gosoa note tobogoria ashabona nere tuchandeterera
twabogori asha ya 6000 na 6000 ichiga kwabogori tuli koinyora no nyankendo chibeke no kuchisabera kwa manyoka bwangu ngikine kiombe tuli kyokogorera na chianga sisters keli 16 sisters 2018 sisters ngegero chikuikera machiko manyoka kolia manda iwo ngogotokera alekero magoro balitarabo ego kwali ngego chibogori kanga muna bone kambiriga ole teraba genia mabere boxi ole terato bwana toterera serieta liano dia mura bana banya sai bale ngatokolete bintu toletero mone bale ngatokoletero mone ebikombe bira bimole ayoge ndo bale bwana tutirike kwikatene ole tegiatene obali chisana none chisuguli nchiro togachete lero totete totware year of change basta tali boy na boy ko basta sorry sibya okwa nonye ne bitamba biri obwa totana kwara nguga chirete kolera yao manya tusigete kolera kubwanya sai akiwo osigete mukamu muro ko borori oyo mwoko atobogi lero no to change ayo nyine bitungo bwate leta unyine umusi leta bakikeje to chikolete mokindi lero kwagete ukogole gusugora ole terenya sai bya maskani ebiri biya muna nera ari na maskani akoireri baba okolendire ole moyo otererete asirieta ya Yesu haleluya 1 Corinthians 9:6 nakiamalika gotebaga ngolera isa changere 1 Corinthians 9:6 nakiamalika goteba 1 Corinthians 9:6 1 Corinthians, Aba Korinto yeli tanga 9:6. Nakiamalika. Usinitebeka na Barnaba. 1 Corinthians. 1 Corinthians. 2nd 9:6. 1 Corinthians 9, 2nd 9:6. Second 9:6. Nakiagote. Korende inyoraya. Kolende to inyolega. Oyo gosimeka. Bikani gako gasebike. Oyo gosimeke bike gako gasabire naki. Ara. Oyo gosimeke binge. Gako gasebi. Igako gasebinga ara. Kero monto tigaro buna. Kero monto tigarwe unarengereretie. Asenkoro ya. Haleluya. Talia soko ichana. Talia soko vetereriwa. Ekiagara nyasaye bwanchire. Yo koruna moboka haleluya. Buya ko mwegena Yesu. Ase nana ya wanche irana nakomanya ote Roman nene Yesu mwegene moene kebotame Yesu Yesu ya Yesu nimete komanya Nasaba seseni asegetera Yesu Kristo yoro mutoria ekero togochikorwa tali asoko betereriwa tali asoko eorokia tali asoko rarekana kolenda senkorere yomusasoko litanga nitole urukorume ekero twerule nebinde na tomenterwe asegetera Yesu Kristo mochenu tata nyasaye bonene na sole chinguru na sole okobwana okwao obwaro boiga ayene beneza kero gwatulendire twasangererekanire asengenjo yokolia na konyukurwa sole ayole nsoko yobogima tororera mabera asekerelingana ande twabete tokolichira mwobwaro boiga ekerora toikichinga kibunechi ntokuruire boikerano ntoikerania amaseseni ali gwatoire na kuyaleta asobosibwao egere mirimo yagegenderere bono sibura chinkoro chiaito chibe chinyororo echisibogete echire no mogoko asugo kurwira boikerano aserieta ya Yesu Kristo kera bana bago batenenire onene bwago boike genderera gutoseseni genderera gutomolekera genderera gutobareria genderera
gotora asegeta ria Yesu Kristo yoro mutoria. Amen. Megondo oyambire monenda.
Fanya matengenezo, dumu kwake Mwokozi. Dongo soma sumunwa gweke gusa komoranje koigwera lirorio na muria maya yensei korene komorange koigwera naende komorasarie oika moitwe nemioro nabo incho monene natebire nomunuone magana ina mbetwe kalichosa mkwanira. Abantu abamulene bwakire bya mulena maokasto wanse kambi yeito warura ku mwaka wa 2025 yekambi twalenga nande ando twasile seka so mwaka yekambi ende karibu ono imoka na matera ino namba 187 inere timu ya wasa kwa watera yekambi mwaka 187. Total netwensi onye ga kitu igwetiane bo Botarana yeso 187 Botarana yeso 3 go Botarana yeso Oh,
omochenu nandoro motongi tata Nyasaye aye gwatongete igoro na ense na byonse ebiro tata bwoko nene twakorangeire ase mambi abono itanga ni pitu akwira ne ringambi yamo na so bwaro gwatoretire gwatolendire koboko kwao gwatoraire twaikiro bwarobo tata Nyasaye kurutwalinga chikambi chyo mwaka olia nande naye gwatoikiri chinkambi chyo mwaka oyo iga tuli abaye kubwa abande baralire kolende Yesu na ituni gotoraba bebogo kumie twakira asole lindo twabere bibeito nando to wancherwa so bosibwa aho manene elinde nando tugendere ko bamona itu asama tukali ora tubeke tobe moya so bwiko bwense bana baho basangerekanira Nyasaye bakena banene kucha kuyigulingana lyao twagosoroire ngatata bwa mabera manke obwate birengera libeito birecha n'ekinguru cy'omusunte twakikanire kurwaso mukutano ya serietari ya Yesu twariganiri omoikomo chenutare moche omoriogiriya oliyo katonyare ko batokorigwa kwa mono monekere torakore kurwa togene na masisini asichinga chetu tomate ngambale bara abacha barwarite twaseme iringo manene nko babwini ora asicinguru cyao no banene bwao bande babwate mechano ao kere bakira soso wikaraza samagorao twaseme iringo manene mechando yabo no yokora aserit kulia lero mukwani yora tenene bosibwaito manene kora nche motumeke muneke bekerero kerikero wancha kwawe kwanu gocha setoro manene ayo mukwanere rinde na intwato monyerene gaki yese rinde na into tuigore chingoro cheito tuigulingane ririto konya asobe mubono bugmabogocha kera twachakire chikambi cheito twakwale ganiri ngotara mona into asama tukaya tano nabere chisabate chisa ama tukaya kwa bekira nsemo buna ne chisabato chiao twasabira omwana tonyane ko batogokora kirikiro wachakwao kole kasonzi wetera sekretari Yesu Kristo era mubalito amen. Maene kero goikaraso kolengera ry'ubwanchani bwa Nyasaye ekene nabo goika kwaboringa gakyo mananje ningwene atagwanchuga Nyasaye obeire omwegenwa otolendire otoraire otoirafie yerenkiya nande tubikira ase chikambi chyo mwaka oyo toli buya chingoro chitu chigwaka amanyinga nkagete nga ekambi yaito igana ryebwate tense winuna kimoroje kambi yaito echagete bono mutu abali ganiri muna korwe sabato tu abali ganitinga ondeta misi bisyo na masese ni nonye na masinini iga malaika Nyasaye na baga goitera mana kire mambia mana kire ya gaitekire sanga bia gaitekire mugaso ko bara ya koraki ya gasirire gaki igo bono bali turabe to gocha mambia ntunyare ko to konyora mana to ko genda nera singa chetu bono igo tigatwayerera so bwango toche totegere kerikero wacha kwa Nyasaye asa matukaya igatano na abiri Nyasaye otosesenirie abagani baite bayigete bonse chikambi chaito chikambi chinde chiacha karero muna tuira chiripoti rero mambi nyanchwalia enanyara barandi bande bakolera ngabagani baine barakoraki mbara ikabaka boniga bono intue tokote Nyasaye ngambi yamono ekogerera atosenetiko rugoro kwaza korwe sabato abagani baito bayikira bonse nagani abagani bali bachete ase kambi ya matunwa twensi to
toche motwa tukwane abana ba Nyasaye erinde na baba matuno babareganie erinde tosukeramo ase wiki yengima bagani bali baitu bekambi karibu sana bagani baitu karibu ebine bisi binene ekera bagani bonsi bagocha ande mwachakira limo. Tunashukuru Mungu kwa hiyo mibaraka. Igabono ngo akero mogenia atokwanie atoteinganganisa kyarwete ne department yatendete bagokora tokoleki tobaregani uraba matunwa erinde tosugume na koigwari amangana batorete iramaya kurwase tikanisa cyabo. Aba matunwa tigamba kwani mbiye muri mwensi nsasa Maria tangoro kuspora gichaba iko naruge tunguru mu district naruge kambi center ya Matangamano Church Children Ministry. God is good all the time. All the time. The Lord is good. Abigail was good princess. Kora kanisa Matangamano District. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Oba kwani bia mora ba matunu mwezi. Maria Tansefania Mariali kanisa ne ya Kenyerere Camp Center, Itibotu District, Itumbe Station, idara ya watoto. The Lord is good all the time. All the time. The Lord is good. Joyce Peter, Nyamwario Camp Center, Nyamwario Church, Marwanga District, idara ya watoto. Wakristo wenzangu wa mchambo, tunachambo Yesu yuacha kama wanaosafiri kwenda mbinguni. Hamchambo? Tunachambo Yesu yuacha. Nkoro kurut Nyamarere mugakaniricha siabe district Nyaura district kanisa getutu SDA getutu Camp Center. Ntenenirete women ministry amo na family life. Amen. Haro. Yes. Haro. Yes. Nakimwete korwengoro. Kunango nakewete. Nore no magogo ige ditugoriere. Igwa korere Nyasaye gose yagera gwikari tugoriere. Kenengera kwa mukorere kiya kunyore gwikira yerero. Doje chikambi elinde twundi Nyasaye kwana munaitwe ase chikambi cyo mwakoye. Mchengoro kwa roda kemto umurandi wetera sevitabo Wall House ase lesson na ngotoka biamo. Happy Sabbath. Bwana Yesu asifiwe. Muyamole. Murandi uri na Donald Brians Ugembo District Onda Brandia leadership na ndeni shule kinaba sai. Mungu awabariki sana. Up Jesus. Down Satan. This and Mora Kurio Kingdom. Ukindo main, Ukindo district. Associate speak. Abitobate abagani baito. Biyamana sana eiwe matunwa aigana asasa senidie na ndeko semertingo manena bakonye abafi yerengia ase wikengima. Biyamono aba matuno na inu twabaleganirie ase chikambi cyo mwakoyi. Kize chita tekoleto murandia atokwanere mbale nga muranje tawatanga tumurandia tena. Biyamono sana, karibu sana. Nyasaye wobonene. Biyamono sana asaba mintu moikira eboxi momanyega siae. Igo mogendere kolika na koleto ikegana Nyasaye goto kolera lingana. Kira lituko na turabe to gusangirikana na kumirana nere. Igo ayo ntegerete no bali bara tubwatie wetera se online presentation kenya saba senie ande kabanga na go seniwa. Nakimo teba. Mara bago tubwati kurua sembe na kimo kubatebia. Moko bari gani ga
No, chikambi chaito tulianza vizuri toka Sabato. Na ndembi ya mono kiagara na aroli lebuna mkunya kuhudhuria. Mungu wa neema azidi kuwaneemesha kabisa, amen. Katika siku ya Sabato notu walenga amo tukaligerelia chikambi ningi na ina kichire chiabene ndi chiare okoreka na kia bantu bale gocha kumena Nyasaye nekerenga ke Nyasaye, amina. Jana pia tulikutana hapa na tulikutana na watu walikuwa 21 watoto na wengine, na hao nitawapea zawadi yao leo. Niliwaambia hivyo, walikuwa 23 kama sisahau. Tulisoma Biblia tukawa na topic ambayo inasema okobua wokoiwera. Haleluya, the power of obedience. Tukaligire na okoiwera negendo kyabene mono teriko barahisi, lakini kerole na Yesu ngonyarekana bire. Bwana Yesu asifiwe. Tukomenya kuligiri mbona utiifu ni wa pekee. Tukaligiri ya Samaliko tukanyora kerora nje koiwera Nyasaye eliogiriaye libe liko wansera sama twao tukanyora chipointi renga isatu na kitwa jete na chiro chinka na namba 1 okoiwera nigo kuibokia chinguru cha Nyasaye sole. Haleluya. Tukaligiri ya wanafunzi bang'ang'anire no bugima bwasinyire, lakini kero Yesu acha akabatebi koraiga ebe chandire bang'ang'anire barara kende akibatera siminju Yesu naye whatever tutafanya pakarogo go Nyasaye, amina. Namba 2 tukanyana kero koiwera igo Nyasaye nabako gosemeria. Tukaligereria Ibrahim ekene Nyasaye kama umwana atarengereti nanyore keraike ngakina ndi mwana ngo baromone Nyasaye kama temoreta abeke mwanso Nyasaye kama tekarue gasi ogotemo gokongu sana, lakini kerancha liogiriria agaancha kuru mwana oria. Swali ni je, Mungu alimbariki akumbariki? Na kweli Mungu alimutegemea, ndio maana akamuita rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ayegose na inje nturuko basani ba Nyasaye no moyo tukanyore nje ya Nyasaye nere bwenere togende. Haleluya. Karibu sana lere gotebaiga ebekange kuumerana na Nyasaye, ebekange kuumerana na Nyasaye. Tusabe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, wewe ambaye ni utajiri, heshima, utukufu ni vyako milele. Katika mchana huu tena tunaalika uwepo wako. Omonene ochene bikoba byane, omonene okwane wetera sende, moikomo cheno beka mangana ya buya na liara igweke. Ono tinura amato y'abana bao, baechinkoro cy'inyama, bali barana bali bakufuatilia sembeo. Omonene n'ubwatekerenge kiyase tole unogo tebo yo oranje koigwa nali amaya yense kolende yotaiwere tina okora yaye omoyoga nyete monena asabira utwensitora tore iwa manganaye igatochore ogochoro kuya naki toiwere egara amaya ni merolimi yowate asama gimaito ekerane. Bwana naitwa Yesu Kristo motolito tubora timukucheino na ande mobe tayari gutayara na inje ase obwango, lakini obwango bulimo kunyakubwati. Haleluya. Eari gani ebekange kuumerana nango abana Nyasaye ebekange kuumerana na Nyasaye ase egitabu kya Amos inye togenda ngo toiguna Nyasaye goteba Amos inye 12 koliga litora mangana atari make igobono makinika toigwana netena ntogoli teri chikaramu osabano kalamu na mahali pa kuandika otegerere gukolika. Amos ne kyagoteba 4:12 ino aba Israeli Nyasaye goteba into abanya abamatunwa amangana ina arongo chiko bakorera asayo ekyarango chinde ko bakorera amangana ayo aya nangi tuwe kange. Haleluya. Bono liswali ligucha aya nara libono Nyasaye tegeteje gukorera abantu egere inje naye tubekanga taraika. Togende mstari wa 9 kaki mongera likono Nyasaye tena nkabaletera ki Nyasaye obwato kiro burwaire obwato kirenya getabo chindagara cyarigisire mugondo enogondo itemenge
kitu asemere konyora ntora nyora bakeme koya ito emesaituni yonsi chingiga chiarire korende nonye na boigo twangire koira na gochase ngo inyora maeta mangana manena gotena koranje koigwa noria maya Yesu kendra gosoma musomi gaki ngasiria 11 yani oruri bagabaka bande bakule twarengeretina mukubwari ngwango iga batutigira buna soro muna gomora yasiretiwe yani ayena inje twari muna kenga yakoreki yatabori rukoruriko covid njaeta chiachari njira morocha mangana ndamange nyasako gotebine jina ki ayena inje twari muna kenga yakoreki abande ke bakura makweli abande maruire binyagetabu na twarorire imegondo yari gisire kene nkeyo ayena inje twatabori rubuna ki haya lakini yubono abuno uzuni koreni nonye naro okorira yonsi hata kama amefanya yote koreni bintongo yaunjure ilibono koreni nonye onkoreire nonye okoreire boigo tuangire bado gokora kia bana Nyasaye haya biamo bono kwarorire nki kia korire na kibona amatena ki bono naye na inje totegerete ngo yaretali bisoro mwe gotebaiga kabangete uno wasabere una baboli amangana korwasende iwuna bale
kibagajete Aseigo. ibe kana singoro cha babere bigocha igwa aseigo Bwana na warabu batebi. Bwana igo batebi Na romo nene Nyasaye. aya na Nyasaye mutongi urone sago teba Muntonde wensi wa Israeli. onde bwensi mwesitie matunwa Uraeme bieka na ya usasima. oire mbieka na batu mabwa yeri baga Asenkoro ya. asenkoro ime Ebe bieka na yebeka bo. ebe bweka ne ya bereke gocha susasima kwao Naende abe ubocha somo ba. alafu no wocho mukutana Yoninche omonene omonyene. Ndamo ile nelibuna awene. ono talikende utakutana na Mungu moja kwa moja. Iwa tali nyirata soma muliki umusoma. Omonene ndamo ile nelibuna awene. Omonene watebile nitakutana na wewe na nitakujibu unavyostahili. Egora twatwarire nje naye ogerire tutaiguna Nyasaye kyago kwana twangire ubwero soma 2:11 Malika botewe. Okoligerera ko bwenenu. Tobwate bwene okoligerera ko bwenenu. Kwa mwanya bantu. Oira ni wense. Iwa. Obwenenu bwabo. Mboke iwe. Istigera iwa yesongo chale ebyos bikoera bire. Yani ubone point nereri iko tubwate okoligerera bwaki. Yani tubwate bwenenu bwa mwanya ba. Watu tangire ntoko iwe yogiriango. Watu tangire ntori koibwera Nyasaye nande ntokunyara gocha sale nande tali abantu bense boka nonyemba ali bakuru kwa bachole banyasaye abanyamaturo bamito yaikire ngaki no kare Nyasaye kwa nandi gokoraki twelele tena bwana ituma ete banyaguta twabere myake mengi tuma ete bintebi tori koiguro ne bukera gosomo ogo ikayani ore kwanza iko sine sabato ni abana aine shughuli chao kiyoibona rante ati gutenda bono yo tigende gira sebe ne kyagara bono kuja kwa kitu gasomo ga masters uyo bono ne kibungu na mato ditukerio igoli metie bioge no na bonge sibukale owe professor Kobe kumubere ora ingeretie na gokora na kama ligate Mathayo 5:27 mpaka 28 Mwe wete ngandi atebe Nyasa oingie so kwa ntwo igwete ligatebuga tomana Olene chena batebiye Kolende watu watebi kulana Yesu Munde wansi uraligererio mokungu na kolengereria gotomana nere gotomana irekerekyo asenkore ya Bona basajja balenga to gotomana
n'abakungu balenga mwangalire totomane asokwebo ikoino kobe bakungu basikuizi nabo bali bagotiri batatu ba digital basere chikwae bakobe ko musigati bono ebumbu igete bakara beko ki number 1 eli getali ende eli agocheiga masikani takore tiki yani ntuma etino na sto kuchina na so subwango Palikateba emebweka nende asore sikoro cheito yagalire gutira gasunte tutari koiguri wenyasae okugania okobe waki Maito mwiko wane gotena saitani ofaulu gutumia abakungu wetene basaja enchera alete binta abaire bagokora nono kwebo bagotara busa pi ari mo ndago dani anga bwento ko bekas bedroom Pako kuna hakio monene hono yo mwana go chakorera na kiago chakoba emebweka anata kumere nano moro mondo uje kanisa oro mwana kwa yani abantu bono twabere chionjo okuganya okobe wake ebugo batana twalire kinyoni na magaye twatale abantu bali bakwata bakungu na abana babo kana tali binyoro twarara lile mangana kuganya okobe kwabere kegocha tutaye umene no moneno itu Esa toko mubweka nonde no bonje obonje watokoli ngoikero ne kanisa akiaya fulani nasireretwe no molwaire akirende bono iga ndiko enda kepini mono tikatokoli mapema tujiko koraki pio box kwa ndara dichiri ya dichiri kana obuno bonje yana mande boy una kibono lino neke una kwate tora koreki ngese mogole na kia sako ire to banya tabu ati wasiri mukia kebo biro koraki at least nera asima ene ka ki onkoni paite bitu bitu kwa kwa na Kristo biyo boliri sana yani no muntu kweza ko igu kumina ki obo Kristo bono ko yo karabo no manyet yani ko ambe bitu ke net wakita ko dik echiete kero kwa na yo korta kero ko igu kwa Obonche wagari no kanya sako wanetie warengereria ngombe ya warengereria eduka ya obuno bonche iswali ligochaiga ine ngwatanganiria magani yao nebintu byao bosi anyasai anyasara kurangiriro omokorere miremo yae no retari koiwe toruri bago bonche ngombe yao eire libaga lyango Unebone wiki yao sina kuiro na tutarose imewekwa kando na mnajua haitakuja kwa ghafla mlitangaziwa mnajua ni wiki tukutana na nani na tulisoma sasa ni kwamba Mungu ametualika watu wangapi wote mama baba na watoto wakuje wakutane na Mungu Liswali ne mwe aliganetie usile biashara byao tanganeti Embe ya mogono ngokuone na ndokoreki onyetige Lakini Mathayo 6:3 tawanaki kolende digo borotwanya sae no boronge aywana no koleki oyo gwata mata koleki ejana kya marikate oyo gwato mabuko iguna koleki mole tobike ya saa toko oyo gwata mata koleki ekya tali je ngokwana nya sana bate bayo twatwali lo boncho bonge na yego rote kuchara kero yonde obolile kanisa ando mu manyete moko bakomo lakini bwana rushoro shoro muna ki fulani bono ntinda korole kanisa yani asoronga sema ntuba wabo gite buya eda gran kwali mugati kwali nano bwate mugasi kyoji koli tutake tubukumuli yonde na jakora taki no igwara ile ncha no igwa ko na akina ale matoka be tukumele tikuija mwawe bantu bakora taki emo weka nonde ebichiko mbiri twara ziri ne megiro ya ile libaga ya sata ko diki
Marko 10 Marko 7 mstari wa 8 na 9. Ebichikombire to yaroseri na Abafarisai. Iwa. Marko 7 mstari wa 8 na 9. Alikawa tewega. Igo mugo tigali chikolia Nyasaye. Twatigira amachika Nyasaye. Mwabata chingenjo chia mwanya. Twabwatire chingenjo chia mwanya bantu. Akabatebya. Kabatebya. Mwangire chikolia Nyasaye. Twangira amachika Nyasaye. Mwamonya oroko bwatana kubwata chingenjo chia ino. Bakirora bana tusigete byombe n'amachikaye. Koma ete binte practical is not a story. Ayerora bano sigete amachiko yekeombe. Ntebi gosenko nyorwole. Mwaete tutige mungana ki story tuambiane ukweli. Ayerora ekeombe kelia machiko moro seti unokunya singati. Wewe ngikyo kwana. Tuara seti machikare iga. Egero mumoshiriki okurujinga na iga okumeki sure yamefuatiliwa. Ayanya saa ronga yari. Ayanya saa igwa tuabikire bichiko byeito byatware chinguru gweta na machikango kweli kabisa noraye una okorosi kwaye tu igwana sana ni turgoika onye turikogore uniform si to bwate ti na bara wale macho iga tutelat lakini yasa erere ama chikaya sanga yale sabato no yende ndeti obonya kanu ticket Bible no wasiget. O wewe watigiri. 13. Igo mugo saliali ngonalia Nyasaye. Twasali ngana Nyasaye litabwa tinguru twalikole ndi twaranguru. Asenye chingenjo chia kale. Iwa. Aende amange mwakolire mwali kwenena omugwekano oyo iwa twabwatire chingenjo chia kale sokorara goteba kiango lakini Nyasaye ari turi goteba na kiago koraki sokorara ngeiga lakini iwa amajika Nyasaye twasaliria malika Nyasaye twasaliria morke Nyasaye asengeje aki emegiro na mangana akale tubwatane tenera chunga Mobweka nonde obeireke gocha senkoro yane inte igulu Nyasaye ntamoikere no kogechigwa no bororo hatred and bitterness Waebeso inye 26 mpaka 27 obororo no kogechigwa ebintu bine birecha tobwaterani na biro byo biragere tutahumira na Yesu Biriate bia Abaisraeli wetera sekina ki bachira asole lakini mubeka nero bakaita singoro chiabo ya iriri baga ba kuiwe ngokwana bono ni chinkomera na baro Waefeso 4:27 Mobe tobe nende timokole bibe lakini tokora ki mokole bibe elio bandiwa naini mole nenda mwa kingendra te gotwale nda mwamu seti mwa saitani liwa timba sa kwa saitani ki bana banya sai timba sa kwa saitani ki we bale ngato ile saitani liwa ga sokobe koge tuofyo kwago letaka anga bano mwana menya kuminya kaigo eta embure tu eto gokuna Gekoro tu wate takoro kani kambi kwago lete na ebona iga ocha liye kero monta ikansire baro le ka kuno le smart yamenya kwa accident umwana minyoka ogotacha na kyuko igwa ana ligwa ko bengiri litanga ni kana baraka balanya sa obororo na ko gechigwa to basa ko gechigwa bakari koleki ora ai saitaniki kwa ile saitani libaga balenga to ile saitani libaga obororo no ko gechigwa biasari yamanyo in fact na go somwe kitabu mo ko ngata baiga tuale kuruliba ga kitai kaisano chok ase family kanga mangana ara manga ko direki ali tai kaisano muligo mago te baiga abanta bange basirire
onye mba kumirana n'omuntu bage chigunere abe bali mupi yani atanyorite omuntu akumulire ndamwa muri oburura bwate takuigubi okuyote namoire namochokire uno mukristo bete kere community sabe tarwa choka yeso igo akirende kanga nyendo burani kwara ko kanga tu kere dia bang igwa kuna ba ibira ni ko teba 12 15 oko ge chiguno bororo igwa Murigereria mono. Origereri na injendigereri mono. Nonde tale meru buya. Onde oito tale meru no buya bwangu. Wanyasa. Omoli bwobororo bitterness. Tocha gokumbalia. Kubachanda. Nando tuchande. Abantu abange. Tambukeri bwo kutachana. Obe kumbe bororo bwo kutambukeri ro mwano. Tambukeri jirani. Akatene hani onye ntamo somere nkunsi nanga tago ekanga. Uikamo somere yara kole aransike. Bororo bune ndamo boro kwamene ko sokia mangana kabisa. Ugade na kiolende oburumbu rambalia bokoro utachenegeti nando utambukeli abande na baroba bepata ko diki batachenegeti bakole ebo itiende bana koli bungo ibere tokoli obwoba no gotatwara botoyere fear and worry. Nigga to get to call it. Yasata and only bagash to. Our free bin a kegate by San and my son and I. Maricate Vaiga. Which chandring and Alindelion. In Chennai, into a chandring and Alindelion. School fees in Janete. Buruero Janete. Biasa bitara buya nagi sawa teva mechande lenga nalinde lingana linde yons aya kolende sekera lingana elita to ko kolete rogo chandeka asugo saba aya saba na ogo sorora aya sorora no kuina lingana tebi yasaye buyabono kuligi kwaino okuligi kwano kwao komanya kana sengo Molikyo yameke tabu ko kuno ko gani kwebisa ko sebi yale ko tebaiga owe chanda no koba no go ukora ngoko nyara korora mambia kulende Yesu na manyetomo chakano kuruo moeli haleluya haleluya oyora chole gente kemo obokole rwanya sai boiri bagali litangani nanya ole michana no gwechanda kwa rusi rwa sobosibwae n'injira yaronge guteba amina se Yesu ikesonga tena worry is blind, it cannot discern the future, but Jesus knows the end from the beginning. Those who make the service of God supreme will find perplexities vanish and a plain path before them. Hallelujah. Igonginya sako te bisusa ni na fulani tawe chana ngoja toto chana ke mwanya bantu kolene nya sawo kwande atu inyori ndakoraki ndo twaro uwo na okoraki eko kana uwo bogocha okwigena pio box wa so Kristo mbigo sanga olero bomo mbigo sanga nyombemo. Haleluya. Igo bonengera okwigena kwande kwagacheka nyasaye nkonyo uwo bokoraki no wichana okoraki ribagali owichana nkoraki isabe isorole mote mbia mono egera kama nyiro wichana kwane angomolembe no botoreru me a Yesu Kristo. Abagambi chapter 10 ebe kane komera nango Rusia ebe kane era sinkoro egere Yesu akwane na itu ikomi toikiro abagambi ikomi omusali sana motirboka
Abagambi 10 mstari wa 6 tukienda chini. Malika gotebasi. Naende Abaisiraeli. Naende Abaisiraeli. Bagakorana basubusubo monene. Bagasasima Nyasaye kiri cyari kwa bahari. Inje naye to asasi biri Nyasaye kintere mone yende. Kiri cyari kwa Staroti. Nyasaye nkungu. Ama neki Nyasaye cy'Abasiria. N'Abasidoni. N'Abamoha. N'Abamoni. N'Abafilisti. Naende bagatika ko mokolero. Inje naye nakito asasi biri Nyasaye ekyo. Notora rero mambiko mukyo boli kwa mina kujikuligia masaboka kaniji beso sabiru. Tima itika iwa some buguna ki egero sabiru mo yesa bayira neriwe oiko mukichi beso akane. Una okoli bibi ko chiusi abantu babuguri chiusi amakuta no babwata. Na umbera ndina bana kisukuru bangena barwate bintu bayirine abantu ebana bibo bolimo bakobeka chindage ribara asiri family une yani bikone chiusi wa melira abandi bitambe ibiro bwa chichumbiro bimaje no mubwata mugusyara nyomba ebine binyasau bwate otabi bwato geti ayendire jogo sasimota manyeti igwa bakasasima igwa tugendere umunena akabanenda mama yasaga twalenda mwamu asaba Israeli akakora ki kabeka sama boka bafiri akababeka sama boka bafilisti na yabamo alafu so mwakolia barabuba gachanda bioli aba Israeli nako bakorera gobe nasenga kiye myaka iko kumbe Nyasaye ubiteke susuru na etatu bagachanda aba Israeli bonsi aba menyete moja yoroche rwa Jordan asense yaba mori asegire kana yaba mori bakambuka Jordan ucha kurwania aba Yuda na aba Benjamin na aba Ephraim wikaba Israeli bagachanga bube mono elio aba Israeli bakalera somo nene bagoteba twakolire bibe ekiagera twagotigira Nyasaye to na bakorera Nyasaye kiriya bahari kunena akabaira neri ina abatoli dikurwa saba Misiri na Abamoni na Abafilisti boigo Abasidoni na Abamele na Abamoni abonsi baba chandete mukalera asende na inche nkabatoria kurwa sama bokabo kulenda bono mwantigire nje twamutigire ngo bakorera Nyasaye chinga asayo tintageti ko batoria naende ti Nyasaye ukandire ti mutageti ko karaki ko batoria naende genda mulera Nyasaye genda obe genda mukoleki mulere arali Nyasaye genda sawa nyanabi bali waseberi ko irejirwa 50 20 50 lakini Nyasaye tulikoleta rolemye genda abakonye tigachira cyo kibatori genda kibatori Nyasaye goteba kira mora seme cyane yaba Israeli bagatebyo mone igwa twakolire kaki twakolire bibe bano twakolire buno oranje kaki twakolire buno oranje twagosoroire tutolire aye tutoli rero koranje seigo bakarusia karatiga igwa bana Nyasaye umaite twabera abayoria matuka mange toje busigo Nyasaye monene ga kitwa chande kire lakini utari guitaberana ngikagera teme chande yakora ki ando manyete lakini sawa tena ki eri ogitinta getimoko ngake kende Nyasaye kimwasemeri chikole ki Kier no mo ireni beno yo. No ne sana kamanya koleta alali. Nabaya sawa te baiga. Enda obasaidi. Nenda huko. Bakaria rais aiga biokire. Bakateo monena ga kitwe twakolire bobe ekene twasali gaki ayakore kiora akore kuijo kore ki. Igo bono igo na kemineti. Omonena nyana na accident nyore munde kokogoro kuicha kore ki. Haleluya. None ni be ane usikonye na irira bono onye nensa itanga ngo kolera agende na yo hospital kale busa lakini nkereki mungi gwetera kina no Nyasaye na bate monena ai gwatebe ora kole kuije nyoreki otoleka togenderere kiba kole to aseigo bakarusia na gotuguta Nyasaye chinge obe kumbe kero uja Nyasaye tari Nyasaye ujigo korusilime chande yo kwereterete yani bugango buwa kito karete bintu nyumba tari Nyasaye ujabo rusyo nayo monyena okoenda okoreki igwa bakarusia keroyo
Nako tuguta. Bakarusi bagatuguta. Chinyasaye chingeni. Chialinga segatia. Bono bibekire irongo banda magachi babegete bande gitanda ise yande bogondo abande sipost twana to yonda bekirite post gote nyomba weta. Iwa urusi ayo manyene kena umanya sobegete. Nyasa na roja kindari ko kurusi rusi no manyite sobegete. Nabono. Tari kunyara kolemereria. Nyasa ekagara baitaberanire. Banchira kene tuagosire. Tuatigiro motori itu. Tualigiro bokonye kurua sebi Nyasaye bitato konye. Na andi tuanyori mechana bande ngandete tura konyeka. Imechane itu ni ibi Nyasaye. Kero yo makaenda kasangiriria kaya karusi kaleta kakoraki. Bisa bagasamba leno lete bisambwe. Bona keraba korai. Nyasaye kakoraki. Umanene tari kunyara. Nyasaye bono tari kunyara kolemereri keraba kolira sare. Abamoni bakarangeriwa. Kuruana. Bagatora abo Gileadi. Enda Abaisiraeli bagasangereriwa. Bagatora abo Misiri. Bantu ba Gileadi. Abatangani babo. Bagakwana n'abarabo. Bose barabo. Nimo oranje muchaka kurwania Abamoni. Yaisanise. Wata matakoleki. Nyasaye tari kunyara kolemereri nyuma be ariganirie na kieto bugiyateba ebeke ange kokoraki. Kero barusia obunyanabi ne binte byonse barusi mebwikano yabere bitango Nyasaye agakoraki agaika akaleto gotoleka lera gukwana naye na inchi ngunya kolerore lakini okolere bikoba byokabose Nyasaye agatebelera tolera seke toitabera na magosa tokoretaki kero maitabera na sawete amina onye no bunyanabi otebe no bunyakotebe nikiangotebe ocha se Yesu yori gokorera lero ngokorare ki nande wikaga konya siretera Yesu barenga sinze jote no monene nanje tayari ndibuna Abaisiraeli nimaite mechano yane nimaite asengwete niko tayari Mungu wangu nanje bintu byane byonsi byonsi pibe bwekane yo ebinyago byonsi tete ko bireta egananya sawa konye simama nyino gusaba kwao ekiagera marigate na oyoranje koiwera o kwanga igiyo konyora no manyete na marikagate gitoga ndete kuyariga na arangiri go chabosia bali tayari gutuguto monto mokoro egere bebo Yesu ewiki ege koera inchugocha tunyago sabanae torosa inchugocha leo mitolisi ani incho kuba saberane nayo sabere kiboksi amaganiti to abekira Nyasaye go turwanere nora abumusa mugako mongiro watena gakina incho monene nanja se kambie yo monto mokoro na tuti nanje bwata na Nyasaye egana njankoro buya kene Yesu kere meane yetugutwe egana njentali na Nyasaye uneke bekereke yia na Mungu akubariki inchuga basai incho mongina incho mwaka incho na ino abokuwania kada kubekaiga Nyasaye tokobeke nero kwalikera atakutendea incho konye biro karako ibule otitingara nkoyo umalikade no yokoiwa kokonya kali okonya gotitingara hakuna nafasi nyingine kuja kwa Yesu incho onye no orabu torana no mubwasi Yesu na yote na yayo monene na injenta katika tukutomo mokoro na shikamana nao nataka kupenda maisha yangu kwa Yesu na mimi aniokoe karibu sana incho abasaye tagu titingara incho asige Yesu Mungu anakuita na anaita kwa sauti ya upole. Kuja sasa hivi. Karibu sana. Mungu awabariki. Karibu sana. Kuja sasa hivi ukiwa na nguvu. Kuja sasa hivi macho yakiwa na miguu ukiwa. Usingoje ishi ndio anza kumkumbuka Yesu. Na kama alikawa tena muinyole kole na chinguru. Matu kama batara koraki. Na Mungu awabariki. Onyo korabu nchotora sikere rusiko. Kobeka tora maruse. Tusabe naba, ngusaberanda ababeru asebatiso, umusumo Nyasaye nare ngusaberale amagani aya. Tukaenda tukubika Nyasaye turwanira siritera Yesu. Tupige magoti. Alituruhusia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayetenda maajabu yanayozidi fahamu zetu.
Wewe ulitamka vikao na kwa amri yako vikathibitika. Muumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Bia mwana wa kwane na itwe nekene igota ketwe bekange kumirana naye. Sete tomera kwani ko bewense ngo toira kwani ko kumubere obweroli obonche ebichiko to ebekerete kwatenge incho okogechigo no bororo tobirusi asama gimaito bibe bigocha bigere ntokoiwa ndokonyeka Buna Israel naitwe twarorira magosa ito ekogera omonene twarorira stugwete kwa kwanire ono rende buna Israel twanchera na magosa ito kero yo maru si binyaga bwate onye no buganga obunyaka bintu na kolire kero omone manyete tubisangere byonse bibere tubisambwe omonene kene tokolera lero netogende tokolera iga utatusikia na kutuokoa no torusi asobosomba bwebibe no torusi kwa saba amuni bagoturwa na bafirisi batochandire egere gasi itebe buya migondo itebe buya magimaitake moikabe buya bana baitebe buya chinga chintu chiba buya kare toigure lyogiri hao tokolere kera no mubui senjera bene baminto bale bachiri busia batabira monene wako tayari otuguto monto mokoro baena na magibaba sole egere na baroba sikutaramu naye kwasameni koyo utateka sigiyesi omonene bano baseseni bagaka bana bangina bakonye na basaye bagende takolengere kero barachina abana igore ketale na barobu ubagiterera kubaga otali na barobu atua kwa atua kwa lireira na no bote no kaboko kwa kubuli kuboronge ando babubui byamone keri ngari yaneri kene na inkwanya kungainiria katukuiwe togo itabe togo chole bono gikarna kale twasubira Kristo motorito amen Mochani katanya sawe. Nabeli gono masongo gara ngiri asenge nchechinguru no koboko na nebokoro asole. Twekanyira soko linga chinengo chete kiagera mtutwe kanto konyale kero tole bitongo. Bona twakoire bakonesko no bonene ngasenge nchamalika gono hoto tenga na kereli ruliringo asole asoko bonene. Bona twakoire bonene asebire biga asense yegengi yo mocheno. Bana bagekero bali kiroko ganino gwechanda baletire babekira sepoxi yega ayo gosoma bobisi ayo koliga ligoko ganino gwechanda kiagera kwali kiri chinkoro chitu gwachimanyire ande tayo toragenda totigane no banene bwao nakiko gara naletire kuganino gwechanda gwakero ayo mu Kristo asenge ncho gwasomire nigomate byonsi biri birororo asenge ncho banene bwao asenge ncho banchani bwao asenge ncho yamabera ga mange aliagere to korumona go mu mayesa ga kwasomo saraba akabe mbole go kalitukeliga ona manyinga aliago kwana go kalitukeli ekerabo shugulikana na go sibi byonsi biri byali kirwa se boxie yetali agoli mukereri weigoro koganino wechanda korororo omonene abamaraika bao ekero bakoramboroko boko asoko kuna kera lisa karalira na gushugulikia kera mahitaji ya rororo yetali agoli togiwe mbaro balika asinge njo yoborwaire asinge njo nayo kwabera ebibe byonsi nande kwabanya amarwaire onsi asibali bakobaba itongo asibali bawekanya asibali bagusaba nakoliyo bosibwa ekero kubweni ensi yabo omonene chakerekero yo molero iga asibike na gocheneka awena asiri etali yao bali basibire bali nokogani kwoko siborwa omonene muna marika bwatika gototebya mwatoire bigolero byogo sibora rero gatuata mukiro gosiborwa asiri etali yao bali basibira se chinchira mbali mbali basiborwa asiri etali yao onene bwa one chinguru boike akeli etali yao litogiwe na boiga babogole time zige melito kero kene mesige rase chinka molembe to ya somo gaka molembe to ya somo ngina omanene li tukondero ayo kwa gacha chinka waga cherekero yomo no nyamba libara se chinka batalika ekero bakoire chinkoro chiabo ekero baigule lyogie omanene bagachere ayo liga na lia kona ole tobo toerero ole tomolembe ole to wekanya no wekeya asenge tali abo Yesu Kristo bana baito na boigombara balikire andi bali noko gania singa nje ya masomo abasi chisukuru tanto itori golo chisemi chiabene nayo korwa baigolire bibao byao obaye chisemi no mwaini bikorwa sole gakekero ko batawara se chinkoro chiao baruseri chirango chimbe baruseri ko ganio kobe ekero babo chikotwara bachora kwa bene bagachole Yesu Kristo amana bonene bwao
kurubona weke miaka yonse batene namna Shadrach, Meshach na Abednego ekero wabuchiko bachitwani cyo kwigena kurubona weka kale na kale tata mugo toleka waito muneke nyoleke kia matunwa gendera gushugulikira bonse gendera kubuli ukuganira gwechanda wakiro yomo ekero bire chabo chikobanenda mwamu ekerale neke lilianda asokole tobo tutukanu asokole tobo tantanu tunakataa kila nguvu na giza za mwovu mfalme ukatawale ukazimame ukazidi kupigania na kutendea kila mmoja unapoangusha kabisa kila giza mapenzi yako yatendeke Jehova maana wewe ni mwaminifu maana wewe ni wa haki bana bagekero bagendete we tukatuka kero bagendete kwerwa sobo siwao bona tigubu yabo boisane kero yomo nande elietali yabo litoke wekiagera no mochero yabo abutika boisane kero yomo ekero molero woka ekero molero woka ekero molero korwa soro woka na gotinya byonse byabirecha na komena byonse byanyacheni muna elichabo kurangalia se chinguru noko wakwao ukayelia madhabahu ya chinjera chonzi ile miungu ya bahari yote ikateketea siku hile nasi tumekualika mfalme unapoachilia moto Hebrews 12:29 hasenge jaino muliro kulia oyo usamba na kolibyonsi ase chinguru noko woko nene dietali ya golitoke wa mocheno no mwege ni korbono weke miaka yonsi waterera kere oyomo waterera kere kemo otenena mu naintwe otaramu naintwe asenge jaino getale kimiaka o Yesu mobolia one gotera motolia mosaso kero jande gete o Yesu mobolia Niko bake aye Mosani ondetari Wamatukosi Ekene kelinga Mosani ondetayo nayo bieka korubono Moikeni akayonsi Bako nisko chinguru nobone nebigotigarere Kera tuekanyire tuekeiri asole Uyabwa gobogenderera nande bomenteke genderera gukwana Kristo Yesu igora mataito toa maisake moika tubwate nokoboko kwa buli kuboronge bwao tutarase chinchera chiao tutarase kene kiao ekere kambiri gekoera kirayo maumirane n'obusi bwao bakonesko chinguru nobone nebigotigarere ekero kendete kwariania abakene abanene aijerishi ngandini kiakogenda Yesu tuachire korali obonene bwao ekero gokwira bonsi banyoro gotoleka sikone bako chinguru nobone nebigotigarere aibunole tata nentwekera torabana bao nakiakogera twasabire aserietari ya Yesu Kristo oyoro motorio ito amen. Barikiwe sawa na kula Nilipomjua Bwana Yesu hakunitenga bali amekuwa nami, ninamshukuru kwa yote, nitamsifu daima. Upendo wake kweli hauna kipimo, nitamshukuru daima. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu siku zote, nitadumu kumsifu yeye. Nimeona mkono wake, ametenda maajabu. Maisha bila Yesu Kristo sioni faida yake. Nitazidi kumtumikia siku za maisha yangu. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu
sioni faida yake. Nitazidi mimi kumtumikia siku za maisha yangu. Hali zote amekuwa nami, katika taabu yeye amekuwa nami. Sistahili mimi machoni pake, zaidi yeye amenilinda. Hakika yeye ni Mungu wa ajabu, hakuna kama Yesu Kristo. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu siku zote, nitadumu kumsifu yeye. Nimeona mkono wake, ametenda maajabu. Maisha bila Yesu Kristo sioni faida yake. Nitazidi mimi kumtumikia siku za maisha yangu. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu siku zote, nitadumu kumsifu yeye. Nimeona mkono wake, ametenda maajabu. Maisha bila Yesu Kristo sioni faida yake. Nitazidi mimi kumtumikia siku za maisha yangu. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu siku zote, nitadumu kumsifu yeye. Nimeona mkono wake, ametenda maajabu. Maisha bila Yesu Kristo sioni faida yake. Nitazidi mimi kumtumikia siku za maisha yangu. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu siku zote, nitadumu kumsifu yeye. Nimeona mkono wake, ametenda maajabu. Maisha bila Yesu Kristo sioni faida yake. Nitazidi mimi kumtumikia siku za maisha yangu. Akocha kwa busende ngenje yakatanga abana bana nyasa bana Yesu asifiwe. Yani bali baisa negete na gento kieke ubukima. Yani kende nkeyora motebye igaro chinge bintu byonsi bibire sangapi saa 6 igoro umongeno lia konyenyekea nera yaye nero yonsi akorete naki nenkoro yaye erenaki. Rero twaikeire iko tukari kubireta no eno koreta asokororekana na kige kogera tukurwanirira buno murandi mambi ateba ngonya tingo choru nonya no gusangereria sadaka igo nkorete bitabo birio nyanta atorwete mbogori machi guchiarari kyagera tinga irie meremo ege nkoreye yo muntu oyo nera senyombe ye yo monene nera somulendi bobo bisibwa Nyasaye igo goikera kwa magotaba bakanonya ndiri ntubwate church manyu ego to direct bune bintu bigokoranaki asinge nchaye go bwate gosenegari asinge nchaye abana bagomba kara America abana bande uri okare Canada oyonde gakari Nairobi oyonde gakokore bengi onya togo choru nonya no police my friend omwako oyo kobeku narorese senyakemini igoko gomya abantu naki asinge njoto choriri nande chibesa mwago chikorete naki ngakibona marika goteba ebi mwanzo Nyasanchete mbiri biebi nemyo yakorete naki yekanyete emyo yerwete gochia singo ona kienkoro yagere gochia Nyasaye koro ya oya migirwe Yesu tali asore wati
naki kwaire Yesu enkoro yagang'ana kwamoire ribaga enkoro yago asoime naki gekogera amarika ago totebi Yohana 4:23-24 ng'ensa neche naende nere ekera abasasimi bekene bagochigosasima tata ase ekene na gento kieke nomoika baria bamwanchire Yesu bamoire chinkoro chiabo batabwati obweoria bamomanyete ng'anche na Nyasaye inamba 1/1 ase rieta riango ya Yesu tari bari togocha totararu chinkoro chieito togocha kemobere muna tore igo yani ogocha omobese otaonchogeti nonya aena bore ase eng'encho gwacha sokororekana lakini tari ase ogwekeya nokoiguswa ase obosi bwang'o kwa Nyasaye yagerana nomonto agochekera akorwa igo togotebi gung'a koboko gwokobe nkorweki egento eke gagokora naki yani omonto omagocha agakobogori kusudi kero omonto amaeng'ana ero akorire naki my friend renche nakorire naki bing'wanso buna ebio ebire ebyogotioka okobe ase obosi bwang'o ritang'ani amariko gatotebire ng'a torigie oboruoti bwang'o nebinde Mathayo 6:33 naki amariko amacheno agoteba Mathayo 6:33 naki amariko amacheno agoteba igo abana ba Nyasaye ekero turase oboiko bwense twabekirwe abo n'abakungu n'abasacha bakoba abarendi abaya bobo bisi obo bwa Nyasaye muna abateneneri abaya babiri twairwe igwa buna togotebigwa nki togokora ritang'ani akibasomemba liyoboroti ritang'ani liyoboroti bwa Nyasaye noboronge bwaye erinde bono nebinto byonsi nokore naki nomenterwe aleluya liyoboroti bwang'o ing'arigere bono otarachigoikera kende gionsi nabokorete ebing'wanso biao bire byogotioka okobasa obosi bwang'o yagera omonene omanya goteba ng'a tobe sadaka nekeng'wanso bire moyo ase obosi bwang'o muna Yesu omonyene erwete akabemboria ase okobe sadaka nekeng'wanso kere moyo ase ogotori gento kieke ense ine ekeng'wanso kiago kwareta enkoro yao nakira ase obosi bwang'o nakikwerurang'ana nimbari togoche naro ase eng'encho nere ng'a bionsi namoeire moyo na mwanche menya twamanya konyora tumwanchete esabato Jumatatu igo tumwangete haleluya ekiagera nacha esabato nari natenga byonsi namo ase eng'encho obobisimbore gatomanyeti nainche tinkomanyeti byonsi namo tobwata omoyo omoterere buya yani twekete twebombete buya obegete uniform yago buya osibete tai naki buya byonsi kwamoire ororioyo lakini ekero okorambora okoboka egento kwabeka nechisiringi sana esadaka chisiringa 50 etaisi nyoko byara kagocha kwanyenye engoko kwanyenye mboli kwa mwasiringa 50 kwa 500 igo chine chioko mokwani pocket money kwara mwa chiribubere arafu chibasa chioko mokoba kwara mokobere libu oyinyoko byara wakora naki kwa magotenga byonsi nakorire naki namoire Yesu birenga kwa moire ligereria abana ba Nyasaye birenga kwa iroro lyoya marika manya gototebiga ekero twatebigo ng'a turarigiri tang'ani oboroti bwararia imomanyete ng'enseye na byonsi biri birone ebyang'o Zaburi 24 eyemo ige gotenga byonsi biri birone ebyang'o ekero byonsi bire bya Nyasaye ine nakigose twabitumekire nakitwabirendire nakitwabiteneneire nakitwabikoreire abana ba Nyasaye yagera omugano norokongosa ase gitabu gya Deuteronomy 31
chakere 15 igwa muno musacho yo magokora na kiamalika agoteba Deuteronomy 32:15 na kiamalika agoteba Deuteronomy Kulende Yesuruni akanora akaenena akanora akaneta ekiagerere garo mwalimu Yesuruni abugate gari Yesuruni akulema naruko Yesuruni wagere gasimiketa manyabwali Yesuruni bosongo gabwate orisel Yesuruni igabwata abana batano omente babere orusio yo mabana nkianda kaletenaki igo baichire kero kurigereri ega ale buya ebinto bire saa 6 iga kolia maguta golden fry lita 5 ya ukarangerere lituko ere binto byakalire naki Yesuruni akalia akaneta ekeraneta nkigekaba akagirigenta akamanya kwanga Nyasaye akamanya kwanga orolioyo oyole akanga Nyasaye olio kaletenaki ekeranga Nyasaye oyo motongete aga asengencho yebinto biri akoire ntenenera abakungu notora n'abasacha twabekira umuna ntenenera ye ng'ombe liko rumuna kwanye sibete mama saa 12 ogakama okarusie bibere pio box kwa market eng'ombe li no ekobera amache no ekoeru nande kwa enusulita ekero ya iru ya mena tali ekonyu ekomena yaleta rukusino bonsiaga agankundiga ya mena ya manya kwana ya sibirwe ngolia sokogoro ya siwe asoro gunchale esire ekero ya siru baka manyinga kunya gotonye kuna gokoreiga chinkichuka chikole tenaki naole toli kubwateka igole pio box 100 meters mwachenes mwasarange none bintu bire nyomba tokole tenaki biasale bitokole tenaki toyo ekero none mone na kuligereria umakoboli ngaine oyo no mulendi omuyale wobo bisibwane umulendi omuyale nentenenera yane we bintu byonsi ekiagera Nyasaye nero tongete igoro na gento kieke yabuto magoroba kegocha yasiborwa asengencho galingeti yamanya koirubweli abweli none sike gokorora tekole tinaki umulendi bwe bintu byangu naketu abeire ntenenerangana ekero tubwateli yanda munaba abakuri oboroti bweli tangani ndirio kobogoleri kere kama muno musombo muya nakikogera Yesu agotebanga igache ta sense atoli bonse tategeti kende gesire otatiga byonse binyore gento kieke Savania yam sita nakigoteba Sefania 1:6 nakiamalika goteba nasiri birenga nonya basomi bakole tinaki Sefania yamo 6 nasiri byonse nonyambiria ninsirie abairanire nyuma twatigire kubwati Nyasaye nabalia tutali kumurige Nyasaye osekobori gento kieke onyandiri twarenge ko babona abantu abaya muna abaga twabekira buna chintenenera chingi ya chobonene bwa Nyasaye nekero kwarenge gwe program buya otali ko west chinga kichinde chons ole chinsa igoro muna narole program yago tebanga ekero kwabekirwe uno moteneneri omuya tali ogochikobo moteneneri oli okominyoka rogoro igole maate mbwe manyeti tobwati program igokora asobogima bwao yani iwo bwako kiera buni accident igobwaira buni accident endagera kwanyanyora buni accident twibangeti asobogima bwao iwo buni egoteba ekero togochikobwatana na Nyasaye asoko morigia sekene no moika yamanya gotebanga God first in everything hallelujah asikiri gento kiobogima. Stewardship is a comprehensive. It involves time, relationship, spiritual gifts, our talents,
our finances, our influences, and our bodies. Hallelujah. Wana ntutu omanya goteba sengencho. Una titwe manyeti igo twenyorete gabugo na kigekogera chinga kechi twaikeire nonya noko baba teneneria abaya asiri ngana ria Nyasaye nonya no borwoti bwa igoro bwabeira ale naintwe asengencho yogotebanga na kwealigani boikeranu egere toikerani ebinto byango bya Nyasaye. Esabato bogokia una bwaki esabato igo esabato yage go chaka saa 4 saa 5 tali bwega bana ba Nyasaye ekero ya chakire saa 4 saa 5 gogo ike kanisa igo sonete chabati soneta mandasi kuma bwa bali nelisosa kuma bwa bali nichingende wana gogo ikagali igo go ikoro sene digestion ya chakire ayega siago goleiga gogo kora ochingalire batabanga gotera kwa mwali okora kukwera mborora nga nkikiara ndi gulero amangana ali abutambe asenge njara mangana ali abutambe kiagera butambe na bekole tenaki nonya na mangana ali amayara ndi gwalenge ko gokonya takole tenaki yageri rogo sasima gwaito kwabeire gento kieke enara bana ba Nyasaye asenge ncho totararigiri tangani oboroti bwaralia ekero togotebigunga turi oboroti bwa igoro okomenya kwao kobeli tangani okomoimukereri Nyasaye naki okoragira kwao kobe okomoimukereri Nyasaye aralia okoragira kwao na kugwa toitira abana ba Nyasaye twasinyiru nani ntugwetenenera abanyene na kigekogera nonyena marwaire amange achira aralia asamage maito obwamate bwaito inturaligia obwamate boli togotebigunga murandi mambia tebanga twanchane tingana linana na batigaire ninki no bwanchani mbokale tinak na kikogera stress ya itoitira abanda abange ogochikoligere ligali mwachirani yago gose kasini yao kogochikoligere ligose mwamo muromino mokeiga mukaye iga okuigwenda yage konye kubuga nga toro asenge njo bwamate buyambokale tinak igo tole kanisa togotera nga bon bona oe tuegete mokamo muromino liko gwetu ko musarabongo osasima gwetu kwa bakole naki ekiagero gochikomoligeri wete byoge kuchinsi yani konyemereri komera amataga mange kuchinda ngepo lika kwali komereri etalia Yesu tebami asa tokonye asiri etalia Yesu Kristo tuiranere obuya bwa Nyasaye tuli oboroti bwa Nyasaye nebinde ntokole naki kakintomenteru abana ba Nyasaye tigatumuiranere Yesu na kiekogera Yesu abere irange na kiekogera chinga kichete ngari tangani toli oboroti bwango chinza chiatokeire nasaba sinia selitaria Yesu Kristo yoro mutoli totene nasogosa ngako obogima gaitera obo mobali korwasa ngako obogima aenki ngako aenki mocheno tata Nyasaye na kiekogera twachira soro tororera mabira kende kiyanke yo tobwate toranyare kugwakana kende kiyanke yo torakore egere toisane na kugwenera sobosi bwao asinge nchubonchani bwao boro bwogokumya na kiekogera Isaya 1:18 gotenga ni nchunu buna moleigo ni nchunu tugambirane ono twachira sobosi bwao ekero tukugambirana naye Yesu otororera mabira tubisina amanyi ngao tutuntube no mulero na kiekogera gotoboremu ngonya ndiri kwale gokora omubaro bwebibe akiondete yore konyoro gotoleka lakini obwanchani bwa ekero boro bwogokumya
Yesu Kristo ekero tararwa sekerogo kiago kiobonene na kiekogera gwachete chingaki chia bene asinge nchogendete gotorangeria asogo totebi tochore nonya twalire buna Yesu roni twainoririe twagirigentire twakwebire egetare ayoria se twabache tukorwa ekiagera nigo togendete gokora kulingana ne chinguru cheito no gwanja gwaito twagotigirae nigo gendete gotiana samarikao igo goteba ng'akeri gwatebire goikoko geikerani wanekero taraikirani omonene obuya bwao obwanchani bwao na mabere agekero bire byogokumia toirani twensi asobweri bwao toramokia maiso totongere chinkora chinya tubariri omobaso wanene bwago ne chinguru babamo naintwe gaki togendere gotenena asekene kiao togendere kuiranirira chinchera chiao ekero togendete kwearegania tobekere kemanyererio mariete totale mase gitabu kiao kiobugima wanene bwago babe naintu kale na kale aserieta ria Yesu Kristo yoro mutoria. Nilipomjua Bwana Yesu hakunitenga bali amekuwa nami. Ninamshukuru kwa yote, nitamsifu daima. Upendo wake kweli hauna kipimo, nitamshukuru daima. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu siku zote, nitadumu kumsifu yeye. Nimeona mkono wake, ametenda maajabu. Maisha bila Yesu Kristo sioni faida yake. Nitazidi kumtumikia siku za maisha yangu. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu siku zote, nitadumu kumsifu yeye. Nimeona mkono wake, ametenda maajabu. Maisha bila Yesu Kristo sioni faida yake. Nitazidi kumtumikia siku za maisha yangu. Hali zote amekuwa nami, katika taabu yeye amekuwa nami. Sistahili mimi machoni pake, zaidi ye amenilinda. Hakika yeye ni Mungu wa ajabu, hakuna kama Yesu Kristo. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu siku zote, nitadumu kumsifu yeye. Nimeona mkono wake, ametenda maajabu. Maisha bila Yesu Kristo sioni faida yake. Nitazidi kumtumikia siku za maisha yangu. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu siku zote, nitadumu kumsifu yeye. Nimeona mkono wake, ametenda maajabu. Maisha bila Yesu Kristo sioni faida yake. Nitazidi kumtumikia siku za maisha yangu. Nitamshukuru Bwana Mungu wangu siku zote, nitadumu kumsifu yeye. Nimeona mkono wake, ametenda maajabu. Maisha bila Yesu Kristo sioni faida yake. Nitazidi kumtumikia siku za maisha yangu. Verse 19 and 20. Abakorinto yeritang'ani esanemo kifungo kiaye 19 na 20. Amarika macheno gagoteba iga
gaki gose timomanyetinga emebere yaino nekaru yomoika omochenu ore ime yaino oyo mwairwe na Nyasaye na inwe timori abaino abanyene ekiagera mwagoretwe ase rigori rinene asayo motogi Nyasaye ase emebere yaino ning'irore nande gose timomanyetinga emebere yaino nekaru yomoika omochenu ore ime yaino oyu mwairwe na Nyasaye na inwe mwagoretwe ase na inwe timori abaino abanyene ekiagera mwagoretwe ase rigori rinene asayo motogi Nyasaye ase emebere yaino ase ni amarika ya machenu tosabe omuya tata Nyasaye mbiyamo nase eng'encho obuya bwao mbiyamo nase eng'encho erituko riao richenu rero Nyasaye mbiyamo nekiagera watwarigani korwa emambia watoika ase ekanisa yao Nyasaye ase eng'encho ya ekambi yaito eyere enchenu Nyasaye oito ase chinse chiga bono iga twanyorire endagera yaito y'omobere nande ekere tokonyora ring'ana rikorwa ase ore Nyasaye omokwani oito twamobekera asa amaboko ao Nyasaye omwarigani omoseseni ekero agotwegeria Nyasaye oito tonyare koba tokoyabwata nande toyakorere twetigira ase ore oba amo naintwe ekiagera twasabire ase obuya bwao nobwa Yesu Kristo oyore omobori oito ase chingaki echiga tiga twarigania omokwani ase ekebindi kia health. Karibu. Abana ba Nyasaye abakena abanene ase sabate enchenu ya Nyasaye tato yore gorongo bakwani mbiyamole mbarenga bandoche ande mbaro batandoche lakini rende tari mang'ana abatenga abange kero banyorire igo bansimba koreteki bandoche bono mbiyamo nase eng'encho ya ebipindi biaetire nande mbiyamo nase eng'encho ya chinse echiga nande mbiyamo nase eng'encho y'ogwancha koirana nande mbiyamo nase eng'encho y'ogwancha koirana gocha korayera korwa ase emesa y'omonene ase igo chinse echiga nigo togochikoegera egepindi gekorokwa health no obochenu omonto ekero are buya ekero afya yere buya omonto oyi niga are n'omogoko omonto oyi niga abwate bionsi omonto oyi niga abwate ogosemeria ase igo buna abana ba Nyasaye bari twatongetwe ase omowekano o Nyasaye omonyene neganeirie tonyare koba na afya eyere engiya afya ningi tosabe erinde twegere omonene tata Nyasaye yora ase ekero kia obonene twachire ase ore buna abana ba bareu twasabire otwabere ibe bieto biakere eng'encho erinde Nyasaye mariete ito abase egetabu keria ekenene kia obogima biamono ase eng'encho ya echikambi chia omwaka oyo iga o 2026 biamono omonene ase eng'encho ya abakwani bachire ase echikambi na echikambi chinde chigendererete bono tiga ogwancha kwao gokoreke ase abakwani aba iga Nyasaye obatumeke buna origetie na bono ngochi kwegera tore ring'ana riao goetera ase egepindi kia heriti twasabire Nyasaye moika atoyabekera amang'ana aya buya nande atokonye erinde tomenye buna origetie ase chingaki echiga ekero torasoboiko bwense bono tumeka omokwani buna origetie twasabire goetera ase erieta ria Yesu oyore omotoria amen. Health is a state of mental well-being that allows people to cope with life stress, realize their abilities, learn and work well, and help health is
ingarasa ng'ao munyabire okwenda bwangu. What is healthy? Na wanabolia hoba chenu ningi hoba chenu wemebere yaito unatuasoma ase kifungo kelia ya 1 Corinthians 6 verse 19 to 20. One, health is a state of a complete physical, mental, spiritual, and social well-being. Health no monto koba buya kemubere kororekana kare buya haso muberoye kororekana hobongo bwaye bugo function wero buno montole nomo bugo kore binzo buno montole buya bugo korengereria buno montole buya na boigo spiritual kemoika omonto yo hanyara kobaga koba moyo kemoika ringana lya Nyasaye libaso monto yo hanyara kobaga ko ringana lya Nyasaye lituko chia selinde hanyara kobaga koba ange na Nyasaye lituko chia selinde asome ringana lya Nyasaye elikumura buna homu Kristo helio anyara kobaga ko mubwenera Nyasaye na boigo asobwa amate oyonde gochia soyo mwabo totwara obwamatobuya otwara obwamatobuya se efamily yao omugaka no monyina mwarakie obwamate ase efamily yino mwarakie obwamate asali omenyete na surroundings paliyo bagwetana ine orakie obwamate obuya hamuna barabwa orakie obwamate obuya andonsi asogo colleagues orakie obwamate obuya na bana bao obwamate bwao bonyara koba obuya obebuya kemubere kemoika obebuya spiritual onyara koba goko babuya and socially obebuya. A man too busy to take care of his health is like a mechanic too busy to take care of his tools. Homonto okorosia obwate egali nebwate ebyoma byaye egali koba biya koike ebyoma byaye binyara koba bigokoreki bikoba biya omonto goikanyara koba gakorigereria egali yaye lituko gochia selinde ebyoma byaye mbiya bire amabuta naro ingereki giasarekire hase kioma kiaye elianyara koba gakokerosia elinde kegwenera egali yaye nyara koba gekogenda naye buno omonto omobero oyore karu ya Nyasaye nchen nogane irio nyara koba goko yorenda ebimo biraso mobero binyara koba buya bifunction buya kere kimo ase kere kegwenero ase ngencho yokori kori to nyara koba to koria embere yeito enyara koba geko moto Nyasaye ekare kimo kyo mobere gechandege ekemo gechandegete igo byasi nigo bikoreteki nigo bigwete bobe igase igo koba buya nyara koba goko babuna omonto yokorokwa mechanic kunyara koba gakorigereria gari yaye nebyo marole gosembi yabire nayo mobero yo hore karo ya Nyasaye Nyasaye gotongete ole omogweka noye nyara koba goko bana afyengiya nyara koba goko yoraga litindagera chiri chiko gwenera omonene nyara koba goko yoraga litindagera chiri Nyasaye tongete asobo tongi tunyara koba tokoli chingeni tunyara koba tokoli amaji tokonywa amaji tunyara koba tokoli chindagera chiri chikwagacha omobero oyo elindo omogwenere Nyasaye titoa Nyasaye bosoku ekiagera omobero oyo nigoro yoye lakini kwayoirire okoyotume kabuno oyo okoyorageri buna bwanchete kwebire koyorageri buna amachiko Nyasaye gokoreki hagoteba nonya noko yasoka ogosoka buna bwanchete nonya noko kere kemo kere kunyara koba gokoyoa nigokoyoa buno ogochora kwa okore lakini Nyasaye nigagoteba mobero itori oyo nigoro yongo igoro yoye onyara koba gokoyorenda buna amachiko akonyara koba kagoteba when a man loses his health then he first begins to take good care of it so prevention is better than cure hekero monto akona gokurerwa akona gotebiwa tonywa hamarwa una rero etopiki yaito nigego kwana drug abuse and alcohol buna bire ebinzo bigo changia aso muntu konyora oborwaire bokorokwa mental health omuntu nabakuna gokurerwa amaruna amabe omuntu nabakuna gokurerwa esigara nembe omuntu nabakuna gokurerwa
tori amafuta amange omonto nabakonya gokurerwa tonywa amacha amange elindo mobero nyara ko bagokuagachika lakini twakoraki twapusa omonto nabakona gokurerwa tori echumbi embese omonto nabagokurerwa tonywe sukari enyinge lakini oteba nje tindakoraki tindakaniwa echumbi nje tindakaniwa naboko beka avocado echumbi kwabeka ligena echumbi kwanye echumbi embese ekero kuna gokina kogenderera okuna kogota bone echumbi eri kware kuria okonyora egokora egasi embe ase omobero oyo kwanyora yabunire chinengo tori konyara gotira tori konyara gokora gasi ngong'u chinengo chiabunekire lakini ekero kuna gokurerwa tori gokoraki tori koigwa. When a man loses his health, ekero bone health yao yabeire mbe ekero kwagunduire buna kwarwarire nari bono gochaka kominyoka hogoteba buna nakanete wechumbi lakini it is what too late ekero gokurerwa nyara ko bakogo iteberana elindo nyara kokora buna amachiko yari tiagoteba onyara ko bagokomenya no mogogo hasobeko bwense neba kwagotire ogote kore buya batenga abantu abange bali bagokora biashara abantu abange bali bakonia ebyasi baoni chinyanya baoni amatoke baoni ebinto birie ebirito ekerore nechinga kiechi bono koiguna naboko bogori nane emetoriro 20 naboko bogori ebyasi enusuguni naboko bogori chinyanya grade lakini lirio gocha kogota nalio gocha koigubuna biri kwaga korire nali bigocha koirana onyore tobwati chinguru kolegasi nekerengo our topic drug and alcohol use as determinants of mental health hamarwa hamo ne amariogo yogotindia naro agochangia omonto konyora oborwaire bwa mental health. Drugs and alcohol use can affect mental health because they change the way the brain works. Nga amarwa hamona amarioga ya yogotindia niga gusalia obongo nanda manyakonyo goreta obwonchoreria asenchera omonto ose obongo bogokoregas engencho omonto orebuya konengereria tari ero omonto ole hebali mara nyara ko bagakorengerera omonto orebuya anya no mugaka nabakomanya duties yaye aso no mugaka ase family lakini omonto orwarira obongo bwaye bwasarekire tari kunyara ko bagakorengerera nanki abwenerete gokora ase family no mugaka nabara ase family obongo bwaye bosaregete atari kumanya ng'anonye n'abana ngwenda bari school atari korengereria amanya ngi abone tokora buno mugaka elinda abana baye banyara ko babakogenda school igo omonto ole buya obongo bwaye ni gakorengereria buya nyara ko bakagokora ebinto buno omonto ole buya nyara ko bagakumanya buno mugaka ngi agokora nyara ko bagakumanya buno omongino omiyase ngi agokora asengwencho obongo bwaye tibora sareka lakini omonto ekerarabe onyura amarwaya onyare ko bagakonywa amarioga ya yogotindia obongo bwaye nigo borasareke bakonyara ko babagokora gas buno omonto ole buya otari gotumia amarioga ya iga tatenga drugs and alcohol act as major determinants of mental health by altering brain chemistry, triggering new psychological conditions and worsening existing emotional and psychological struggles. Ningi ekebon omonto nabara nyara koba kwaigure bobe aso mobero ekere kwaigura aso mobero ayabuno omonto kwabo omunyagitari ekere kwabero omunyagitari nayo gotebia abana buna minyokarogoro gabu ndetere Bernardo epeinikira ndetere Bernardo inyiwete ebirukunya aso moberona kwabeire omunyagitari haya tuli munyagitari buno omonto nigo bwenerete kwene nyagitari otebigunga amariogo kyobwenerete konywa ekero kwanyure nando kore dosi abande ekero kwanyure liko igure buya watigire dosi watebire gwakorege kwabwenire gwatiga ekero gwatigire amariogo ayo aso mobero ngochare gokoretera omuchando
tiga kunyara konywa chikonini ovyo ovyo ngomotuo watiri kwanywe konini tomaitie kosi tomaitingi kiagera omotuo yoko wati kwanywe konini nando tomaiti ekerengo gyokonyu chikonini echo unangerengo keng'ani inaki bono aseigo nigo obongo bwao bokunyara koba bogosareka mbokunyara koba bogokora egasi ase eng'encho chikonini echi kwanyu chiareta omochando ase omobere ogo iwakaga bunango gwemiore kwanyara kwamentire kerekeke kwamentire omochando nono oborwaire kwarwarete bwana gokina bona ekero cha kwenda nyagitari okonyora oborwaire bwachirare tiga kware kwenda mapema orengwe nyagitari omanye mborwaire kibokoruyete orwari mapema onyara koba gokogwena kwanya kwegweni ayo bieka omanyene otamaiti mborwaire ukoreteki orwarete nga they change the normal balance of chemicals in the brain that controls mood, thoughts and behaviors. Una omonto ekera konyara koba gagotumia amalio gaye yogotindia hamwe na amarwaya niga konyara koba obongo bwaye mbori konyara koba bokoba stable tari konyara go control mood yaye okonyara ndatenga daro mood ya nyara berembe ase eng'encho yaki ebinywe biria kunyara koba gakonywa na bibia saliri ebirengerere byaye na bibia salirie eng'encho omonto akonyara koba gakororekana montatenga nga nogoterwe yanga kuja togoteru kerekeke togoteru obongo no ekere gento gekorwa obongo na gekumanya omonto gokora amang'ana amaya obongo na gekogera omong'ina omuya arorekana ase familia yaye buna na omong'ina omuya obongo na bokogora nono omwana esukuru anyara koba kagweta igo tiga kogotia obongo bwao ase okoria ebinto binde bionsi bigosaria eriti yao tosoma ngokorwa ase egetabu gekorokwa Proverbs 20 verse 1. Proverbs 20 verse 1. Edivai nigekorete cheche ekenyugwe getindi nigogekorete kerekeke nigekorete kerekeke eliomana onde bwensi otari gokianga nigakoboru kerekeke obong'aini nabamorabori na ingigekogera tokuna gosoma igoro ya eriti igoro yokonywa amarwa amona amariogo yogotindia abantu bakabali barikire banyore basomete baigete mpaka babwate chidigiri baigete mpaka PhD abana baito besukuru abake anye n'abantu barase chinga kunyara koba bare bagotumia amarwa gose mariogo aya yogotindia nonye n'abang'ina kero kende ekero mong'ina hebwateranete n'abang'ina batenga igonyi gwete ndigento mpaka omong'ina yaikera okoigwa erang'o yokonywa amaru timaiti gose kare nakanyure lakini ekera ikirare njira chinde oteba haigwete akoreki hanywa amarwa omong'ina banyu bari mpaka ebinto bitagane irikorieu omong'ina yomo akaba morito ekera ari morito aigwanywa amaru bona anya gotoma omonto oria okonywa omoechuba ominyoko omoretera kerekeke omoretera amaru omoechuba kera oenda omoretera amaru riria arosirie endagera akorara onywa amaru aria okoreki orara igaikerekera anyorete omwana oyo iga nande pati mbaye ikaba na omwana oyo omobieka omomura nero chingaki echina riare kunya gosiba amaru ayaye akanyora omwana oyo omomura Nyasaye akamokonya buya agasoma buya ekera asoma akaenda mache ng'umbu kumbe amaru ari ng'ina are konywa bobisi nere niga akonywa kerekeke akonywa bobisi ari ng'umbu akarikwa emeremo emiya emeremo agokora ase chimashini amaru aye ekero kwanyure igokorora ebinto bire buya okorora kereka mokero buya takunyara gwe control obongo bwaye tari komanya kobo control anyara koba kagokora ebinto buneganeiri akanyara koba gagobeka emashini agaseti chimashini chiaye unaseti chimashini chiaye chimashini chigachaka egasi omonto oyo bunanywete amarwa
kwano marwari ngo nakomotindia ali ekera kunya komotindia akanyora iriro koboko kwae hakario koboko golia kagocha kumanywa olirwe ne machine agasirio obogima bwae ekero ngina agotebigunga buno omwana oyo osirire ngina taamini igatagete kwenda nonye na amaguru tataiti kolina nonye negali nonye ndege hataite kwenda bwangu ningi kiagera omochando oyocha manya ningi okoria ase chinga kiechyo olenjera chinde eng'enche iyo ole igo omwana oli ogocha konyora nere nabagocha koba akonyora noye nekero gosibichianga chiomogaka abaseriere segoti yomogaka toli gokoraki toli komatebia kera koboria igo mwana oyo gocha konyora nere akonya koira bintu bobisi omwana oyo kona kwegeria okomwegeri ekero olenjera chinde kabe nomogoko kende kanisa tera kora amang'ana amaya kwana amang'ana amaya kaneria abande amaya igo kona kwegeri okobeka omwana oyo ora asenda yao okomobeka esukuru erengiya igo manya ningi obwanerete koria ase chingaki ole oibwateraneti egento kende nare goseba all of us God wants us to live a healthy and a happy life free from all diseases, but very few of us make really serious efforts in drug abuse and alcohol. It is a pity that man, the most intelligent and clever of all living things, is unable to check the deterioration in his health. Nganyasaye niga atuganereti amaya niga ganeti twensi tobe buya tomenya buya tole na health engiya omobero oyole karu ya Nyasaye nchenu omotogi Nyasaye hasekeli okolia hasekeli ogokwana hasekelia okonywa elio omobero onyara kobagoko motogi Nyasaye hobe no mogoko hobe disease is free ng'enchende oli chindagera chigotanga kerekeke chigotanga amarwaire ndagera ke chigotanga amarwaire mambikero koboka buno monto kali endagera enyinge ekiagere gasi okora rituko nigere enyinge lakini bana okoboka mambi kwasoka igo toli kolikende ekero toli kolikende endo rweye ngosiarera machi yanyore gosiara asekende getali kwanyara koba gokorwara oborwaire bwa harizas igo mambi asengencho yogo kale memerito yerituko kali endagera eisaine nekero kwalire endagera eisaine nabora nyara koba kogotanga amarwaire yaiga akonyara koba kagotonyora omonto osoka igo gose kwanywa estrongi kwakoraki kwagenda wakoriga sin enkongu yo mugaso mogima watore chae bororo kwaire tundubali okanyete gari eche toli kolikende mbaka marogoba omobero yoiga ole karo ya Nyasaye toli gochikoba buya buna Nyasaye haganetie omonto okorengereri buya obwato bongo buya obongo botarasareka nyara koba gokoria endagera ekwagacha omobero yoiga endo nyara koba gokomugwenera Nyasaye munyakorwoteba nga omonto mwanya banto nigaro mung'aini kobwachingiti chiri chechi chingiti chonse lakini bana nabakanyora omonto onyure amarwaya iga onyure enyasore yaiga onyarire koba kagosaria health yaye ekera saliri health yaye taliko inyora muna no monto obogoretio omobero yo Nyasaye ochaka kwereng'ania egento gekorokwa nonye ochaka kweroka etuani bantu mbali kweroka chituani gose bono gaiga bantu mbali kweroka omonto ekera nyura amarwe ekera gochaka lirimo kora imachini nabera betari buo nabera be kwamororire para nabera be mwaumiranire nere nakyo korora gokora akogungwara hakweroka inche ne simba monto tayonga muna inche no monto nsomete no monto ngisomete mbaka mbwate chidigiri mbwate chi certificate chiane inche ne tuani ondete yo kobugiga bono na chiro mochyoyo yani singa omonto Nyasaye atongete oromo ikeranu ojakire kwereng'ani kerekeke ebitongo biri Nyasaye atongete binde ebike asale
Omonto otomaitinga etuani ningi kerekie gekorokwa etuani. Tasomanga ase egetabu gekorokwa Isaiah 5 verse 11. Isaiah 5 verse 11. Obobe n'obwabo abo bakoimoka mambi chuni bagendararia konywa ebinyugwa bigotindia. Abo bakwendera kobera abwo goika obotuko bokia. Edivai yeyo yabasamba nakabaonchorana. Alafu 5 verse 22. Obobe n'obwabo abo bali chituoni ase okonywa divai. Abo bara abalemu bawochogania amo n'ebinyugwa binde bigokoraki bigotindia. Obobe n'obwabo abo bakweroka chituani. Obobe n'obwabo abo bakoimoka mambi chuni bagenda ase chinyomba chabanto bakoni kerekieke amarua. Some yigo chinse. Obobe n'obwabo abo bakoimoka mambi chuni baminyoka gochia baminyoka konywa ebinyugwa bigotindia. Abo bakogenderera kobera abwo goika botuko bokia erinde divai yeyo yabasamba na kobaonchorana. Mbama eti nonya buna mwaya yarenge. Tama eti buna mwabandale. Obera ororo kurwaga chiete maragoba mbaka botuko mbaka mambia liria kuja gotindoka liria kuja kobanyanga yale. Onye amarua ya mubwera nchera no akoraraga abunchera mbaka amarua aruo motwe anyara ko bagakumanya ncherari. Abunchera nabakuna gokwana amangana aya ye chinguru. Abunchera nabakuna gwetogia bwasara ira somutaro ime. Abunchera nabakuna gweroka marieta ya maya. Amarua nigako omonto na asoma abutware PhD nigaro moriri na twasoma segetabu keligia Proverbs 20 verse 1. Omonto inigaro moriri nigakoborwa obongaini mbaka lirio somete ogasoma kwao nigogoko babusa. Ase igo abana baito abamurana abaisekemura ekanyigweke kekoro kwa marua ne amarioga ya yogotindia nigokere hekenyugwa hekebe timwancha mogionche moge test no eno koiguna ke once kegerekero gwakionchire no ande mambio koigwomente ande mambio koigwomente baka kwa ba dictate wachaka konywa ekero kwa nyure bono nigokoretera baibori obosoku ase ngencho bakona gokorora gokonya gokora tisaini para. Omwana omuyo somete omwana omuyo obwate degree omwana omuyo oro omunyagitari omwana omuyo oro omwalimu omwana oganeiri koba omusemi omuya bana abaibori barwarira ase chinda chiabo ase ngencho chechimbu cheino chimbe chekonyukere kieke amarwaya iga. Egento kende narenge kogotebe drug abuse especially through injection and risky behaviors increase the spread of diseases such as HIV, AIDS, and hepatitis. Obarwaro yu omarwaya iga. Ekero omonto anyure twateba buna obongo bwaye mbori go function well. Obongo bwaye nigo bogosareka. Amangana gokwana tali amangana amaya tali komanya nasa abantare tali komanya ngayare tali komanya mama omwaboro agosenise goseningo gosemwana oye agokwana amangana ndons amangana amabe yachira as far as mbako banto bakwebeta hamarioga yaiga bagotumia chisindani. Omonta agotumia hamarioga yaiga yogotindia
aso kwebeta kere keke esindani bantu bande okanyora kero kende iga sama bokoga iga abachagete chingoro hagusibe gitambaga bebete sindani wetera sama lyoga ya ekare betire sindani bona koigware ense ya igoro hakoigware ense yare hakoigware sopa bunate igweti bona kende yonsi niko gekorwa somon wae ase igo hamarwa nigakoretera omonto obosoku nigagokoretera obosoku no bekenie kiya nibagokoretera obosoku no soma nigagokoretera obosoku ayo manyene aretera ekenyoro obosoku aretera nabaibori ba obosoku. Alafu risk behaviors. This increase spread of diseases such as HIV, AIDS, and hepatitis. Amarwaira yaiga risk behaviors. Habantekero akonywa amaru. Anyorane nonde bwensi onyweta amaruga. Nigo bagokora kende yons. Kegera bakwero kachitwan. Chitwani chiko kora kende yons ya sabanto igoro maiso marore. Njiri komanya kwebisa. Iko na abantu bakonywa amaru bakwero kachitwani. Mbere kunyara kwebisa asa gokora mangana yobosoku. Niko bakora mangana yaiga asa abantu bakoreteki. Asa abantu baroche. Ekiagera amaru yaiga bona nara kugambira omuntu. Obongo bwaye mboli timamu. Tali korengera libuno omuntu ole nomo. Tali korengera libuno omuntu osomete. Tali korengera libuno omuntu omonene. Agokora kende yonsi. Keri etwani agokora. Omanyenga etwani ge agokora kende yonsi asa abantu igo. Etwani tebwati no ene nyumba. Etwani tebwati no ene nyumba elienge. Etwani nero kwere ngani omuntu Nyasaye oyo osomete. Lakini wacha kwere ngani etwani. Etwani ego itudai kende yonsi. Algotenga risk behaviors. Omanya kurotena oborwaire oboiga bokorokwa. Hepatitis oborwaire oboiga nigo bore caused by two main types of A and B. Type A spread through dirty food and water. Abantu abaiga mbali gochikonyara ko babakonyu noena amachamaya. Noene sindani yetu ateba ekare betire no lionde nigakumura nero ebeta. Wetera soko gendo okwo abantu banyara ko bakonyora amarwaire asenge njo yagokora ebintu bitagwenere tibakora kende gyansi asonde bwensi batamaitiningo banyara ko bakorwara igo mwana omiya somete omomuro omiya somete omoiseko omiya omugako omiya orwara ekero kwarwarire kwana gutumia chibese chinyinge kwene nyagitari onyakero kendo omugako somiria abana baye balikiru bono kwarwarire asenchereye neyende oborwaire obo obanene gosama rwaira ya anda korokwa obonate babo korokwa hepatitis pano oborwaire oboiga bokoire chibese ekero bwaire chibese chinyinge abana abagwasomete bono wasometi bono chibese chiri bakonyora rike bakwegendereria se bintu byabo naye bagokoreki bagendete goshugulikira oborwaire oboiga bokorokwa type A na teba spread through dirty food and water. Type B spread through contact with infected body fluids or blood. Ekero omuntu akoba contacted yani akomerana no omuntu orwarete nere nigakonyara koba gakorwara wetera se fluids nateba amo na amanyinga omuntu oyo igani gagwati gwo mubero enda komwati akoigwenda bororo ekera igurenda bororo omuntu okomwati iyo symptoms yoborwaire oboiga okunyara kababo kwombokerana n'abantu abaiga bakonywa ebinyungu ebiga omuntu okomwati ekera omuntu omwatiri enda ya mwati arafu na maisaye akoba yero amaisaye akoba yero igakera kororo omuntu amaisale yero igo manyenga noborwaire oboiga akorireki arwarete na omuntu oyo iga ekerara agende n'omuntu onde n'omuntu oyini gakogenda okoraki nero orwara ase igo tonyare koba togwetanga korwase okonywa ebinyugu ebiga bigotindia ebi bigosaria omuntu okorengereri kwaye obongo bwaye botari korengereri buya onyara koba kagosaria health yaye onyara koba gagotwara nonye n'amachiko chiko ase family anya no mukungu anya abana bagoteba rero kori twarenge gento gete agoteba nere kusema ona ateba rero namarobwani yakoriego ari ndeti montamine amarobwani nara akoriego ga kakintori kori marobwani ndo igwetika tori mami yani tategetia onchoru agoteba nere kusema ase igo ase ritukeriga
tiga Nyasaye tokonye abana baitu nabandi bonsi bali baigure obobe bwe ekenyugwa ekeiga tunyare ko batogwetanga korwase okonywa ebinyugwa ebiga ekiagera ekere twanyure ande nigo bigosaria omobere oito ase chioganigete chiomobere amaito nigakunyara koba gakorwara twanyara koba togosiria obogima bwaitu ase igo tiga Nyasaye tokonye twetange korwase okori chindagera echi chigosaria omobere oyo iga tunyara koba tokori chindagera chikwagacha omobere oyo iga nakoa omobere chinguru chiogokora emirimo ya kera rituko rinde Nyasaye etogeria omobere oo ekiagera tori oyo noyongo noyo bwamanyene ekera kogotarera onyora omobere oo mbuyokorete mbuyoyo rendete ekiagera nigakwete omorendere ase gotiga Nyasaye toseni wetera seretera Yesu omotori tosabe omonene tata Nyasaye twachira asore buna bana bao ase chinse chiga twakwira nerimbi yamana ase ngencho kwabera mo naintwe kurumambi na gweka chinga kiechiga yamana ase ngencho gwatwegeiri ase bipindi ao abana ega gwatwegeiri ase bipindi keriti tunyara ko batokumanya ng'omobero oyo tobogore tutori oyo ito noyo tunyara ko batokoyorenda una machiko yeritiare tunyara ko batokoyorenda bunoganetie eri omonene kero kwira nonyora omobero oyo mbuyore otoira asengeri gwachete gotoroseri bona seseni abana baito bagokina seseni abagaka seseni abang'ina banyara ko bagwetanga korwase ebinyugu bigosari omobero oyo iga erindo omobero oyo iga onyara ko bagogokogwenera Nyasaye toseseni tunyara ko batokomanya ngitobwenerete koria ngitobwenerete konywa na ngitobwenerete gwesoka na ngitobwenerete gokwana erinda amang'ana tunyara ko bakagokwana togokwana anyara ko bakagokubaka ase igombi yamana ase eng'encho ya bionsi ekiagera gwatobwereire na kwogosaba gwetera ase eretera Yesu omotori amen. Sikiliza ndugu yangu, ondoa mashaka, japo mwovu shetani akuvuruge, pambano lipo mbele, ni pambano kuu, usikate tamaa, mtazame Bwana. Pigana vita vyako, vita vya kiroho, taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli. Msujudu Bwana zaidi kuishi ndani yake, zaidi kuishi ndani yake. Pigana vita vyako, vita vya kiroho, taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli. Msujudu Bwana zaidi kuishi ndani yake, zaidi kuishi ndani yake. Ubeke ubweye ekemanyererio oika engaki yomoere ase engaki eyo abantu abange nabaminyoke gochiaria naria korigia na komanya korigia okomanya kwabo nkomentekane marika igo yanyara tore nomokwane tosabe tata Nyasaye omotengoro nense
tugwakera mbuya mono singe gwaturindire kurwe mambi twachagete ipindi omonta Nyasaye nande bono mokwani ondekera gochigosoa twasabire omorembo omonta Nyasaye katikati y'omukutano oyo chinguru chabire che twachitogonyeire tuigore birengeri bito omonta Nyasaye titomororere korinda etokorore uwanja kwa gokorekana kiagera nakoboriri gwetirire somo borito amen. Koba kwa nande boirire bya sinseti bya mono egepinde ne gya family life tochikoligereria mang'ana yenka na twanyorire kebungo kego kwana kurwase Daniel 12:4 togotebunga ne chingaki togotebugucho moerio echo tiarenge koba chinkongu chitanya tiarenge koba chinkongu chitanya koba nonyarinde boni gotogotebunga Daniel gagotebigu ayana mang'ana yobobani ngamumekerie bukweyo 12:4 Tanya irorire gosoma yara gotebanga korenda Daniel mumekeria mang'ana aya obeke bukweye ekemanyereri oika engaki yomoerio ase engaki eyo abantu abange nabaminyoke gochiaria naria bakorigarigia na okomanya kwabo nkomentekane poni gotogotebugunga ase chingaki chomoerio amang'ana nanyare ko bakorekana ara amakongu n'abantu manyare ko bakoraki bakorigariga ringanire kini bagokoraki tibakorinyora ng'anya sana bamanyete ng'achinga kibune chiga togotebunga no mwari bwense ebintu tisemi ntimenteke ebintu ebinge mbicha singencho yobung'aini bwa mwanya bantu nakyo kugera gotebunga bano koraki kunekeria mang'ana aya tome gotebunga ebukuye kero yamekerigu nandige gocha koigoru ekero omwana omwanya bantu akoraki akoirana gocha koya abara abaye bono tome gotebunga ekiagera chisemi cy'abantu ntimenteke abantu mateme kuriga obung'aini n'echinzira chionsi bono kimokorera boniga ebintu ebi byachire tokuruka technology byaretire omochanda asense nakina abekero goteranga obugimo obuyo obwenge ekero bwate besa nabo kunyara guikerani ebintu ebi bya technology kero bwate besa nabo kunyara kugore TV onyara ko kugore laptop esimi smartphone ejirere kuora kikere gento kwanye beka nyomba bono kwanyore ng'ekero orororo omwana bakotokare se laptop rero poko omwana okoiburwa amete kokoreki esimi nko batare laptop omwana agoperate ebintu ebi byanyare kuba bigocha byakorire chingaki mwanya bantu twebire gokoreki kugora nonye n'echipipiria nakyo konyora ng'a nonye nase ekanisa ntori gotwara nono gotera ntori gotwara buku bono esimi tokoreki tobwate neke tochibwate ntori gositumeka muna chikoriteki chikaneiri aseng'encho echisemi echo chiamentekanire ebintu ebinge byachire byekerero byanyare koba bigotorusi ase obwamate boitamo na Nyasaye bono ebintu ebyagerire chinka chiito chiakoreki chianyare koba chigotwara oburoire bogotamanya Nyasaye twanyorire okoremero gogotamanya naki tokorenda chinka chiito bono egetabu ngoteba kere iga in families life this year we live in a time when knowledge has increased dramatically just as Daniel has said bon toko tebunga ense yabeire ekoba encherdani liakorek anyebekire chingaki yani obumanyi obonge bwamentekire ebintu ebinge byachire gwetera senchera yebirero nobugima bonto mete na bubu twakoreki toikere tomagotebunga bono epaipongo totebiere iga ase gitabu gya Emereng'an 24:3 nkegoteba
Mereng'anyo 24:3 enyomba nigekwagatsi n'obong'aini na yakong'igwa wetera ase okomanya 24 yani verse 4 ase chisemitire bono ng'obong'aini yani kwagatse enka n'obong'aini ogokoraki ogotumeka lakini chisemitie ense eye nabo okonyara koba gokoraki gokorosia enyomba onye bange buya wetera ase chisemitie ense lakini ng'obong'aini bokorwa ase Nyasaye nabo oragere engekoreki yagatsike buya tomegotebiwa ng'a bono buna enyomba ete yagache nobwamate nabare bumba gokoreki mbokweyagacha buna orarosereria enyomba erorekane koba buya nobwamate goikokoreki oborosereri bwamate mbokwerosi onye toborosete nyomba tekwerosia gose yebangerorekane buya onyayo omonyene togokoreki tokoyebanga tomegotenga bono ase enyomba komekameka nechisemi lakini ase obwamate bwenka nobong'aini obo Nyasaye agokoreki akorwa tomekorigereria bono ng'a ase enka ebwenerete gose enka y'omokristo tenine boronge egento okoroka ng'a compatibility yani okobamo enka yaino moramo abana abaibori moramo nonya seitani ekera agosoa gati onyora ng'a ibagandi yagokoreki agosoa onyara koba gagokoreki kakobaturubani moramo enamba entomekonya ng'a commitment nekimweruete gochi ase Nyasaye nekiokweru kwino gokorete ki ekero more ase enka namba entomekona nke conflict management inaki mogosorifwa amang'ana ino ekero omochando okoreki otire eyende amagoteba ng'a personal relationship with God inaki obwamate bwago bore aye ekero ore ase enka naki obwamate bwago oboroseti gochi ase Nyasaye ng'a bono ebinto ebiga bionsi ekero biratoke bira ase chinka chiaito rorio chinka chiaito nchikoreki chinyara koba chikoba buya tomekorigere nanto watebigu families today may be physically present iga nigo togotebigu naki ase chinka chiaito bono ekero ebinto ebio ebiraro biachire igo okonyora TV no ebekire egari nkonya komorekere omogaka no ari nesimi nkonya goserari omong'ina boigo abana ase laptop bari bono kwanyora ng'a kero omonto ago concentrate ase ebinto ebiga biaretiru nechisemi chiekerero bono twanyora ng'a nonya neribaga ntori konyora riogokoreki riokorengereri igoro yobwamate boito amana Nyasaye nonya nekere endagera achire nigo okonyora ng'a tiga tosabe yani oigwete ng'a kango ogosaba gwatebire amina bado okoreki origereria ase TV gose ase esimi rero nona abana baito abasete otwarire otebi omwana ng'a kora egento gete iga agokora nokoboka okomokonde gokoreteki kobwata esimi yani ng'a bono ase efamiri twensipi twabeire boigo ogokumisana nai mutani samiato ng'a nonya na omonto otabwati pi rero agotema atware esimi egosero chiachire paka echinde chikoroku chia mokopo omong'ina baba ogochiekonda kwari siringi 200 omaete ng'a emiaro na esimi ogokoreki ogwakanera oraba tonyetware orako yani ng'ebi nebinto bigotorusi ase obwamate boito amana Nyasaye yani ochandegete oroche ng'ekero obwate buna kare mbwate iga ng'aye bono toisaine bosi bwa abanto ncha abana bakora ntenga mami sasa kama uwese nunua mimi nikikuwa mkubwa ntakunulia nteba ata sitaki ase ng'encho yaretire obobonga ase chinka esimi eyo ebinto birororigereri muna ebinde bikoro ku TikTok Facebook yani obochafu bweka yani nkora ngonye nokobwa kango chisimi echi ntirande ndateba ngoyo chiretete andi nabararagereriwe nonye togoteba ng'ari chisemi chiekerero echinde chiasaririe ense monto tabwatinsa agokonona emeremo yaye echaya nabego chiriko omong'ina ogosera esimi abana nabo bakorara konyorire korosi endagera ase eng'encho ya esimi tinye twara akini ayaye koroche negokonye kaki ayegasa lakini bono igo tokoborigu ng'a ebinto ebi itokobitiga kobitumeka yaya
lakini tomote ungase family emoirogete Nyasaye te kunyara koba ibagandiyo era aruguti ase ebintu ebiga kokore ebintu ebi otatia komokorera Nyasaye no nyare kwebanga utumike ebintu ebiga aya ne family yawe ase ngesto gotebunga nonya ne chisa cyokuragira bona abu ngatosabe kwa myami muno yo myami tira kinesimi origerete mwana rero tako myami no mutenga myami kare nesimi laptop tari ko myami nonya na mina tokonye iwe nyombe ejo bono kwa yano no kuragira toko igota ntenkorarige ne mbona ndio gocha koigota korigerete esimi omwana no ari nesimi omugaka no ari nesimi omungina no ari nesimi okoboro ne kingi bono kwamenya rabuga ngamanya ntarigete esimi nko igwe birenge libisarigete bono ngikwanyare kurwororo esimi laptop TV rere gutangasa kende gionsi kororo ikaransteiga okorigereri amatusi noare yani kero obotabu bwonsi nobori asengento saitani amatena ki abantu bono ebino bibago koreki bahakorigereri omenyere koreta amangana yenseye okoreki obekirororo bono kiro omonto akoyeikera kisimi kitachi hame kubori ngomongina kwenda kondeke maene kwali nona abana bagama bere kwana abana bago nona magena ko bagacha somo bere lakini kwatebanga ngakanire gabo okuno gosiroko umorandi stewardship are ko bolinga kwageni leadership nyokabyara gota kwa musegasigera aye wasegesere esimi lakini esabate goika tomurure Nyasaye tobwati choko koreki okoro lakini esimi arokera lituko manyegento nande bakongokia abantu bali basete esimi onye torwakana bakuri meiri kakibuna bali minyombe itobwati morembe ngakyo morembe otari gokobora ekero kugenda se nyombe ya Nyasaye okora amagoka amasa kyo morembe otari gokoborera yani ora kobese kaicho igorirwe esimi okoreki origererie motimanyete abange motibwate motimanyete momanyete sime yao expensive it is iyo kukora nonya nini boyonsi bono tuateberire gokora ebi nakina atebana ki obugimo obujo obuyenge omonto kabwate tibese ebintu byonsi bibikorteki ibiro lakini tuotebunga obugimo obu oboro obuyenge toriko bogokera matuko mange no bogweta asenge nchongo sirore osirikana kare asengento taragike family yago buya oteberete nebintu byaki byense bya digital byekerero kyaboniga kakimo yako vita vya kiroho taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli msujudu Bwana zaidi kuishi ndani yake zaidi kuishi ndani yake pigana vita vyako vita vya kiroho taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli msujudu Bwana zaidi kuishi ndani yake zaidi kuishi ndani yake. Nyenyekea kwake Mungu atakuongoza, japo majaribu mengi na changamoto, pambano
vya kiroho, taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli. Msujudu Bwana zaidi kuishi ndani yake, zaidi kuishi ndani yake. Pigana vita vyako, vita vya kiroho, taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli. Msujudu Bwana zaidi kuishi ndani yake, zaidi kuishi ndani yake. Vita vya kiroho, taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli. Msujudu Bwana zaidi kuishi zaidi kuishi ndani yake. Pigana vita vyako, vita vya kiroho, taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli. Msujudu Bwana zaidi kuishi ndani yake, zaidi kuishi ndani yake. Sikiliza ndugu yangu, ondoa mashaka, japo mwovu shetani akuvuruge. Pambano lipo mbele, ni pambano kuu. tutakwenda naye, kusu ni wapendwa.